Reverend Khuoboi Vaiphei le Mrs. Kathy Hoithing, tuni program i la siamte haw a hun bul pan thei ding ah Lalpa'n eimau ei pui ziakin, a masapen pen in Pathian lopina chawihoina i pia. Tuni hung kalsuan pi leh pu, u leh nau, kochuam puitute haw zosia, i Lalpa Jesu Khrista min in ken lamtuana chibai bûkna ka hun chang lam ka hun tung e. I program hi i nei chiat ding ka gingcha, ziak a chun program a leng a hung siam ta pua'ng ka tin. Hun bul pauchamna ei nei piak ding Reverend Doctor Khupkam Vaiphei, Chairman VCA, ama Pathian khut a kolsanna pauchamna ei nei piak dingin ama a la ko hitin, zia zaw phat leh mipi la sakkhawmna, Lalpa gam ding la gual khawvel ah hin i Pathian a la chawihoi ding hi. Hun bul pauchamna ei nei piak ding Reverend Doctor Khupkam Vaiphei, Chairman VCA, a hun mang ding ka ko ahi. Van a ka Pau Pathian, ka pu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, Pathian hing zing Lalpa, la malsawmnate dong in, tunin taksa leh thagau ah ka suapi, nangma lalgam ah ka sepkhawmpi, Reverend L. Khuoboi leh a lawinu Hoiling, a kichennau kum 25 tinna le nangma lalgam na a sepna kum 25 tin ni, nikhuate a hung tung in, zia tabang chanpha chang thei ah la mapui dan ka eldok ah, la chung ah kipâk thu genkhawm kawm leh maichamte siam ding ah nang in phat pha hun phate lei piak ziak un ka kipâk ah a masa'n la chung in kipâk thu ka hun tung ahi. Tuni program kiguanggal puam tak mai hi Lalpa, a bul a kipat a tawp tiang ah nangma Thagau Thiangtho pawlna leh panpina ka ngai u. Ka hungteu, hun vop dingte, thugen dingte, maicham siam dingte leh a tawp tiang ah hin Lalpa, nangma Thagau Thiangtho puihuaina nuai ah ka kimatchâk thei dingin ngaina ma mai, nangma pawlpina ngai in la kengbul in la panpina ka hung don un ahi. Buaina bangma umlo in zia program hi Lalpa, nangma lopina hung kila dan, a hung taikhawmte haw zosia'n le la malsawmna amau kipat a don dante haw mudok in, keima mimal chiat ding le la lopina sulang chiat thei ding ah Lalpa nang in a hung taikhawmte haw zosia'n le nang in ei umpi chiat ah ka mau ei pui dingin la khut in ka hung kikolsak in ahi. Ka hunte haw hi Lalpa, a bul a kipat a tawp tiang ah nang in ei dinpi ding ah, Ka doisakna thu la kengbul ka dotna nang in gimtui sânpi ding ti in, ka Lalpau diam tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Tu'hin a hung khawmte vaitawnna hun ei mat piak dingin Reverend K. Lala Vaiphei a hun mang dingin ka va ko ahi. Tuni hun hoi tak mai, thu mai ah guanggalna kisêm kha a tak hun chatsaktu Pa Pathian kiang in lopina leh chawihoina tung masa inla, tuni Reverend Pu Boi Vaiphei te nupa program ngaikhawk a, a ngaina hung khawmtute lak ah hin khepkhawmpi ministerte, pastorte, upate, hi program ah chanvo neitu dingte haw leh pi leh pu, u leh nau, nai leh gamla ah hung ngaikhawk ah, hung ngaina, hung gual lawite haw hi a man tam a. Ziaziak ah chun tuni ah Kuki Daipi nuai ah hung chia khawm u leh naute haw zosia hi la leng un, insung mite kipâkna chibai ka hun pe ve. Kipâk um a, thu neucha khat ka vak tâklang nop a um a. Reverend Pu Boi Vaiphei hi a pianna pa hi Famta, ka u gen lam ahi. Ka u gen lam hi a pianpi unau pagiatte lak ah a upa pen ahi. Ama hin tanu tapa pali a nei a. Zia palite lak ah chu Reverend Pu Boi Vaiphei hi a pathumna ahi. Hi chu neucha khat, inkuan lam ah kipat a, vak tâklat neucha khat ding pha ka sa. Ama hi a neu lai in Mualkhut ah ka um khawm u, zia chu chapang cha ahi lai in music a ngaina, la le ngan a lung a lut a, guitar neucha khat cha hi ka siam piak a. Zia guitar chule a gui le kim lo, gui thum vel hem hem cha kha a pêk sek a. Lai a lunglut ma ma ka he. A neu lai kipat chu zia gual talent kha a nei chu ka va gen lang lo a. Tu'hin, ka chateu lak ahi, pastor ka neisun uh khat leng ahi. Pathian mapuina jal in Pathian kona leng a dong to zel a. Pathian chawihoina la, malei leng ah a phuak thiam a, a phuak bep le hilo in, ama hin Pathian chawihoina'n le man a sa thiam a, zia bep chu le hilo in, music lam ah leng ah ama a kito del a, midangte haw â ding tiang ah leng ah mi phatchuam khat in a la pang ahi. Zia kha chun Pathian chawihoina ding a la siamte haw le, lemtâng leh dan leh leng in sakhawm ding i hiu a. Talent a nei dan chu ka vak tâklang nuam khat hi ahi. Chuleh pakhat kit ding ah chu, ama hi khut thiamna khat a nei a, thingphung suangphung leng cha khat hile a bul tua lim lem ah, naupang kihelna ding khat ah ken leng a siamdok thei a. Lekha zik lam ah hin leng ah, a handwriting haw hi a pha ma a. Mun khenkhat ah chun tulai a ngaina ah, memento kipe haw hi leng ah, ama khut ah pha tak in a ziak a, hi chu mi present dingin leng ah a bawl thei a. Hi chu ken leng ah ka dong a, ka lung a sia ka tuai ding ahi. Chu, themthiamna chu Pathian in a piak ahi, ka ti lo thei pua. Chuleh hung khangdawng kipat ahi, ama hin sport lam hi a lunglut ten a, ginchâk sâng in football haw bang hi a lunglut ma ma, a lunglut tawh dungzui ah chun thiam leng a thiam a, hile kipe zo a. Football lunglut a ente lak ah chu kei hi leng a na lunglut pakhat chu ka hi le le, pêk thiam lo ka hi. Ama ahileh chu a lunglut tawh dungzui ah khan a pêk leng a thiam a, judo talent hoi tak khat chu ama hin a nei a. Insung a naute chun Ko Khup chu World Cup ah Maradona kha hi a ti a, lawm le kilawm vang a ama chu. Ni gual ka dan ah chun a lunglut bep hilo a, he le he, thiam le a thiam a. Hi chu ama'n talent insung ah a nei pakhat chu ahi, ka vak tâklang hi hen lang. Chuleh, ama hi kei u, insung ah hi ka chateu lak ahi, pastor um sun khat ahi. A neu lai in a pa'n a la beisan vak ta. Upate thugen le nu lo pa lo, va seilian gual himaleh leng a, a kiheina lam zosia, a chiana lam, a zilna lam, kawng bangkim ahi. Pathian in a kithuapi a, Pathian in mal a zawl a. Nungak khel leng an thiam tak ahi. Pau dang mangte'n leng a, a la en le lu. Kei na tiang leng a ei ho, ho phat khawlo a. Foreign puan a Calcutta le ei, a kipat in le ei chawk piak u kha, ka chapa hi ka maipha nailo a tak tak a, a en le la doi a ngai le tamtak um e. Ziate haw lak ah chu a nungak khel thiam dan tak chu, dong kikhai hiu heu, dong ting tak, nungak Hoihing kha a hung hel dok ziang a, a luk dok in a hung hel pai ziang a dim le chu kihei pua. Zia gual ah chu ama hin themthiamna khat a nei bâk ah chu, mi ngainat le mi lungsiat, mi doisakte haw hile khan a lawm ma ma a, insung ah tu hin a nu Hoihing in Pathian maljawlna gil a chanu chapate nei hin, a chate numei pathum leh pasal khat tawh insung nu tak ah nupa'n kizat thuak thei tak hin le kan ka mu. Ziaziak ah chun a khawsaknau bangkim ah lei lam taksa thil ding ah chu suan umlo tak hi ziang ta le le khan, Pathian in zia gual lam ah a nupa nu ma a pui a, a hung pawl a, maljawlna insung ah cha le nau maljawlnate haw tawh insung nuam tak siam dingin kum 25 veng veng tin Pathian in a nupa nu a hung kitonpi a, bangkim ah mapuitu le sawmdawltu Pathian kiang in tuni a hi Pathian chawihoi a kipâk thu gen khawm ding ei chia khawm u. Ziaziak ah chun tuni a hung chia khawmte, u le nau, nai leh gamla hungte haw zosia hin tunin Pathian kiang kipâk thu genna bep leng an hilo in, ka hun u hi a tawp teng a hung bat pi kha Pathian maljawlna, kipâkna an kung leng an ei hung kup khawm piak chiat dingin a vêl in chialna leng an ka hung siam ahi. A kipâk hi ka leng u kiang in kipâkna chibai a vêl in ka hung bûk kit ahi. Tu'hin a ban ah Pathian pâkna la Nu Zovi leh Nu Tingcha, amau a la ko hitiu in, amau zaw zaw phat ahileh kipâkna maichâm siamna hun ei matpi ding Upa S.T. Lalson, Moderator EOC, ama hun ei matpi ngal ding ahi. Pathian pâkna la ei sakpiak ding Nu Zovi leh Nu Tingcha a hun uh mang ding ka ko ahi. A bap tu hi kipâkna maicham siamna hun hi ding ahi. Kipâkna maicham siamna hun ei mat piak ding Upa S T Lalson, Moderator EOC, a hun a doi tak a mang dingin, Pathian umpina tawh hun mang dingin ka vak ko ta hi. Kipâk um a, Lalpa'n hun pha, hun leng, hun man tam tak ei sim piak a, tuni hun a Reverend Lalkhupboi Vaiphei leh Mistress Katie Hoiling, Pathian nasepna leh kichen kum 45 tin ni Silver Jubilee, zia hunte hun bangchan hem a pat ah, amau le zia nikuate hi Pathian lopina ding ah, Pathian kiang ah kipâk thu genna ding ah program a la guanggalte haw mang thei in Lalpa'n hun pha ei pia. Tulai gamsung hi gen theilo, buaina um thut thut zing ahi zing lai in, Lalpa'n tunite haw hun lawm tak mai ei piak ziakin hun pha ei petu Pa Pathian chung in masa'n kipâk thu ngen la. Chuleh, tuni a hung khawmte zosia, a dan ah, lamtuana thugentu'n a gen tâk dan in, ken le, la bawn un, chibai ka hi. Tuni hun a hin doisakna ka chang a, hotupa Executive Director Reverend Lalkhupboi hin tuni hun a hin nang kipâkna maicham siamna la pan ding ahi ti. A dang hotu zau tak takte le tampi um in, amau hi pang thei le ti in, ka la gen a. Midang a la guat hita'n a ti kei le bi deu in ka la um a. Ahileh hun hung nai deu deu leh nang kha ka koi tau kha, ei hung ti dap kei a. Ahileh, lawipa tamtakte haw, tuni hun ah pang thei ding tam zing lai ah, a hung gen tung lai a pat ah, lawipa, nang nangte le pang zaw le ti in a la gen a, ahinla, ama'n le lunggel gel in kei chung ah hung suksak tho tho leh, kei le ka kisût nuam thei ta pua. Pathian lemti le hintin, Pathian doisakna tawh i neite doisakna, ka channa jal in ka la kipâk um ka sa, Pathian chung in amau chung kipâk thu ka va gen kit hen la. Jubilee mawng mawng ah i gual ah kin ka matna a khatveina hi. Ka nu leh ka pa kichenna Golden Jubilee tite, ahiloleh Diamond Jubilee tite chu ka la mang u. Ahinla ei kha a vaisai a kihi. A zia gual ah program ah item ah na kimang ngai pua. Ziakchun tuni hun hi kia ding a le ka khatveina ahi, kia ding a le, tepte kham tak, a hun poimaw tak, a kin poimaw tak a mang ka hi ziakin, kipâk um ka sa sawn sawn ahi. Tuni chun ka ngaitua hileh, ti gual ah hun bak kimang zing ka ti hi chun, chapang cha kin lai leh le, neu lai bang ka bak ngaitua dok a. Tuni hun ah Jubilee nop piak Reverend Lalkhupboi, ama hi tawh veng khat ah, tu'hin B I Zalon kiti, le zia lai chun, BYP veng kiti, zia hi, a la ki um khawm a, school te ki um kai khawm a, ti kha hun kimang cha to hi. Hung tun leh in mai lak ah hun gari bak park ahileh, tui bang a la tam ten a, neu lai ah gua zuk phot ahileh, football kila dok ah gua nuai ah puan phuak lak ah pêk pêk zing lai bang kha le ka bak gel lak a, lunghel a um a, ahinla, helo kâl in hung chia to zel in, khawmpi ah lawi pa pen hina bang ama le hung pu to a. Zia ban ah chun kei bang le, tilo ma ma hileng le, khawmpi lam hitaleh, local bang le, hotu khat hina, Pathian doisakna leh mipite doisakna in kei bang le ka bak chang a, ka ti hi chun zia, puan phuak lak ah football haw bak pêk pêk lai, bang bang hem, ball a kisat la, khoi chi di maw ti leh mawk bak bak ti lai hun gel kha, hei gen dawksak mawng mawng a, Lalpa'n i puinate hi, thupi ka sa, a ti gual, dinmunte chang ding ah a la kipoi khel ding ka gingcha pua maleh, kei le ka gingcha pua, ahi'n Lalpa'n amau puitu zel in ti gual ah, hun pha hun a ei pi, Lalgam â ding ah nasepna le, ti tiang ahi Lalpa mapuinate chang in, chuleh a kichian kum 25te bang va tung thei um hi, keima mi ol ngei le kipâkpi um ka sa. Hi chu, lam chu thu khat hita le, maicham, pauchapnate nei masang in Bible châng ka vak sim nuam a. Bible châng sim ding hi tampi ka sim nuam a, ahinla tunin hin Bible châng pani ka vak sim nuam a, Sam lekhabu vak gel gel in. Khat chu hileh, naupang pen in le i het chiat pai hat ti ding ahi. Hi chu hileh Sam 23na hin tin, a zaw leh Sam 28na hi vak sim ing ka tin. Zia hi Bible châng, châng kilâk tak mai, Bible châng hung zil thei tiang tapat in i baihatsa ahi. Class 12 ka hung pass a, gam dang ah college kai ding ah ka chia ding kuan in, zia hi ka u ei la sim tum a, la het zing ding ei ti. Nidang ah a la kihe hile, zia ni ei vaithâkna chu nasa tak pen thamuanna ei pi. Kum sawt tak tiang ka tin, mun chuam chuam in a la kichia vel nan le, haksatna buaina ka tuak un le, Bible châng, class 12 ka pass a, kal ka sum lo ding ah ka u ei la sim piak Bible châng hi tun hun le, tun a Jubilee mat piakteu chung a ding ahile, kituak leh ahi him le ka sak ziakin, zia le ka vak sim nuam a. Sam 23na châng 1, Lalpa chu ei chingpa ahi'n, tasam pua'ng ka. Hi tawh, Sam 28, châng 7na, Lalpa chu ka hâtna leh ka phaw ahi'n, ka lungthim in ama chu ka muang lam a, tichun panpi in ka um ta'n, ka lungthim le nasa tak in a kipâk ta'n, keima'n la sa'n ama pâk ing ka, a thiangtho sim Lalpa'n chat chan a sawm piak ta hen la. Lalpa chu ei chingpa ahi'n, tasam pua'ng ka, ti hi tun hun ah Jubilee i lopteu chung hinle, ama'n le, ti hi chu kian le a dik talua a ti ding gingcha, a ti le ti hi ma. Tu Pathian ni Pentecost ni khan le keu biakin ah local church ah thugen ahi, ti khan le gen a. Hi ban ah chun tu vak sim kitna, Lalpa chu ka hâtna leh ka phaw ahi'n, ka lungthim in ama chu ka muang ngam a, a ti. Pathian a muang ngam dan ti haw hi, tun a Jubilee lop piak Reverend Khupboi, L Khupboi te nupa hi thupi ka sa. Nasa tak pen kei le ei challenge in ka he. Amau a testimony le mun dang dang le share thu le le, local ah kikhopna vel phat le le testimony gen sek a. Ka lungthim in ama chu ka muang ngam a, Pathian muang ngam tawh. Tunai cha a thugen ngai nung pen keu ko El Shaddai kochuam ten, tu chung ah Jubilee ding hile, bangma kisakkholna le um lo ah, Pathian kiang ah ka pauchap in, Lalpa, Jubilee hi ka mang nuam hen, Lalgam â ding ah sepna, kum 25 hung kim tawh, wedding anniversary hi ka mang nuam hen, tia ka dot top in, ka dot top leh Lalpa'n mang thei ding ah, hun pha leh bangkim ei lem lut piak ahi a ti. Tunai cha pen ah thugen ka vak gen sawn ahi. Hiti lo chun le missionary a la kuan ding, a la sep tung lai a leh thil dang dang a la kimanchâkna ahin, Pathian muang ngam tak ah kalsuanna hi tamtak kingei le ka he. Testimony share phat ahileh midangte le tha pe ma ma in ka he, kipâk um ka sa tak zet a. Dan ah, Pu Kelala'n a gen tak gual khan, Reverend Khupboi hi sapte'n versatile a tiu a, Bollywood vel bang ah chu Anupam Kher khu versatile actor a tiu a, a joker lam ahile le thiam, a bad ahile le thiam, a pa pan le thiam, a comedy a pan le thiam, bang he, khutdaw pan le thiam, i hausa pan le thiam maw, Anupam Kher, versatile actor a tiu a. Zia gual ah chun, ka hotupa executive director pa hile, ama hile, Pathian in talent tamtak a pia. Zia a piakte chu mang sual lo in, tuni chan hin Pathian min lopina dingin a mang to zel a, kipak um tak zet a. Ka gen tak gual khan, kochuam lam le a tha tham pua, khawtâng a poimawna le a tha tham pua. A zaw leh, nidang ah chun extra curriculum kiti, tulai extra kiti pua, co-curriculum kiti ta. Zia hile, a sa tak pin, ama hi involvement a nei a. Khawmpi lam ah a kimatchâk ahiloleh khawmpi lam ah a kipumpiak gual thaw hin, zia lam ah a kipiak hunte kaikhen in, office lam ah huk den ah hilo in, football lam hita hen lang, ahiloleh local â ding hita le, a sa tak pin ama hi a tawm ngai a. Ziakin ama hi thiam le a hau a, a poimaw leh la le sa zing, thu le gen zing, dawt le bawl zing, tulai tak ah executive director ahi vang hi, local ah sep ding poimaw um leh a mala bang ah sêm zing. Building committee ah, masa khan Pu L Sanga hi, ama nei beisan phat in, Reverend Khup hin ama bang hung lo to a. Building committee a le, ama lawi pa pen ahi vang ah chu sep ding a ti leh, a kipan masa pen, a dangte'n a nung zui mai ding ti hi. Zia gual ah chun, sep thei bawl thei le hau a, etton tâk ma ma khat ahi ti chu, i hetsau le ka vak gen nuam a. Zia gual a um theina chu dan ah i vak sim thâkna ahi. Lalpa chu ka hatna leh ka phaw ahi, haksatna gentheina tamtak tuak hi ti i mu. Dik dik in, tu masang cha khan, a suapi, a pianpi, pasal pani Pu Lun tawh, Kau Ben in kizom tak in a la beisan u. Khawmpi lam ah, kochuam â ding ah, Pathian lalgam â ding ah mawpuakna tamtak a nei zing lai ah, mipa khat hi, insung khat ah pa ama ngawn hi tai phat in a mawpuakna kha, a sa tak pin, khawmpi lam a mawpuakna kha kiang ding hilo, hileh insung lam a mawpuakna, mawpuakna ti chu a dangte chu va kai bat a, va kai bat ding ti hile, lungthim ah ama chung ah nasa tak pi burden kibe kha i tam a. Tunlai chun le ama hi Pathian a bêl a, bawl thei le ka nei pua, ahinla ka ngaitua sek a, ahinla thil a tuakte haw hi a vak ngaitua dan haw hi etton tâk ka sa. Pathian umpina a chang ngei ti hi ken le bit a ka mu a, ka het ziakin, kithat umpi ka sa. Ziak a hin, Reverend Khupbawite nupa'n hi, maicham, pauchapna nei ding himaleh hinle Jubilee ahina tawh kiton a ka vak gen lam nuam zing ka vak gen ahi. Hotu pen ahi vang hin, dan leh El Shaddai kochuamte chu hun hung kipe tho a, hun a khan a ding ding ka kihawl leh, tam zaw kha chanu lam ngen a pang hi ziak un, nangma ma la dim kit dei ti ua, i phat chuleh hun hung gen, hun sau bang talo ding thu hin tho thim ding ka hi. Executive Director ahi, masang khan Mission Ministry Director hun le pang a. Hi chu ahi vang in local ah thu kikhopna hi a umna phot ahileh local hi kikhopna hile a thul pua. Keu local church te leh El Shaddai kochuamte thu, pastor te upate hi Pathian ni zingkal leh hun mang ding ka kiguat sek u, thakhat khat pua'n. Ama hile peng bik lo e. Executive Director hem Mission Director pawl le kochuam ah Pathian ni zing sim devotion puitu ding ah guat a leh peng bik pua. A zaw leh kochuam tamlo ka hiu a, WCO tualsung khawmpi a khaw le ka vek ua WCO hi zing ka hiu a, WCO te le lut vek ua i phat chuleh le, la pawl ka zil u, group thum bang ka kisua a, area wise in. Ama le zia ding ah chu, group leader ding ah khat a kipansan mai. Ahileh beigual program in a u kum chin in September tha. Zia beigual ah chule group a kikhen a, zia group ah chule group leader khat a office lam ah hotu pen ahi ti, a le khêk chuam lo in, zaw chu, bang le bang le gupna kha ama hi thanuam tak in Pathian lalgam â dingin phot leh thanuam tak a pang mi ahi ti le ka vak gen nuam a. Chun i khawmpi lawipate lak hin le, a va kalsuannau va en zui a, va kan kan Hi khel kit le le, lawi pate lak ahi, kochuam ve kha tam pen ahi diu ti bang hile ngaituana ka nei sek a, tu khangthakte lak a ding ahin. A ziak chu local secretary ka la pang a, local chairman hung kipang to kit a. Local ah Pathian ni vel, kik nitâk vel a thugen ding hi mi tamlo hi ziakin, a kiguat sek a, i phat chuleh, zia ni Pathian ni phat leh nang thugen in pang aw i ti hileh, kei tak kho, zia veng a chu chia ding ka hi, zia khua chu chia ding ka hi ti hi a gen ngun ma ma, a chang leh ka lungna khum a bang i sek ui. Ti gual tak ah chun, office ah nasêm hi zing le le, i kochuam sung, EOC sung ah kochuam chuam chuam bang hi, a ha ve thaloi pawl hi ding ding cha, ei chu ti gual ah local ah thugen ding ahileh hun mang ding i guat guat phat leh program hi a la hau thei ma ma, kipakpi lem ka sau a, ti gual ah chu hun mang tam tak ah Pathian â ding ah i châk neilo ah kimang ahi ziakin, a lawtinna chung hin, Pathian in zia tiang a puinate haw hi ahi chun, hatna petu hi Pathian ahi ti lo thei pua, a zaw leh ti ta gual in tu chung a zing ding hile, a um sam lo ah ginna kalsuan tak ka hi ti ama hechian awl hi ziak un, Pathian in umpi dante, Pathian umpui dante, i kipakpi chiat diu i gingcha. Chuleh pauchapna kochuamte le he zui u, chuleh maban a le he zui chian chian ding hiu ti le ka kinêm a. Hi chu ama chung thu ah ka vak gen nop hi, chate a ngaikhawk dan haw hile, ken le insung ka gen sek a. Reverend Lalkhupbawi te nupa in a chate ngaikhawk dan hi chu ka phazo pua e ka ti sek ahi. Ama mission director hi lai le mun chuam chuam a ve zing lai leh a chate zilna thiamna, a school chau hilo ah a lunglutnau chuam chuam a le, a chiapi zaw dante haw hi mat le ka sa, hun mat le thiam ka sa, Pathian in ama pui ti khel chu amau a ti gel nupa le hin gen be dan le kihe dik pua. A nu, Nu Kedi Hoiling bang hi, pauchap ka sa ma ma zing a, local WCO le ki-involve a, bial le ki-involve a, a zaw phat leh headquarter lam tiang in le a ki-involve a, a pang a. Ahinla, in a hun, gancha haw le vâk man nalai, hakcha haw le, vok haw le vâk man kit nalai, hun hawng a nei leh puan le khawm man kit nalai. Ama hin, midangte in dakkal 24 kinei, amau nupa in dakkal 30 nei daw ka ti ing sek e. A hun man dante ka mu in, sep thei bawl thei a nupa in a hau gel gel u. A sawti ni le le, Zokimpa bang hi mission a sep ding um ahileh ama mistri pang mai, a nu a zugali a chate pang mai ti haw vel ahi a. Kithua thei aw insung ua hin, ti hi tawm tak ma ma insung Pathian in amau pui a malsawmna dong u, chuleh chate haw ngei le, nu leh pa'n program dang dang a taisan zing sek leu le, a chateu tu le chan in kei, local chairman ka hina, local secretary le ka la pu ina chun chate hile tuni tiang a hin a khaw tin e, a kha tin e, ti ding ahi, ken bang a chu khat vei le ka mu kha nai pua. Pathian amau pui a kipak um tak tak del a, zia malak ah chun, Jennifer bang le Zillai Meritorious Award bang le mu nalai maw. Football, Maharashtra va kihel kawm kawm a topper bang hung mu nalai. Ti le chu chu, thupi ka sa, kidang le ka sa, Pathian in a malsawm hi ti lo ngal chu, gen ding hi a um lo ahi. Tichun amau insung pat hi zillai tampi i mu chiat uh gingcha, ken le kam i mu uh gingcha. Chun a tawpna Pathian a muan ngamna hi, Pathian a muan ngamna hi nasa tak pi'n kei le ka lungthim ah ei chotu leh ei hoitu i ti hi ka vak gen nuam a. Pathian a muang ngam a, a khualzinna haw le a chi vel na bangkim haw Zokim nu in a lau piak sek a, hile, a pau hi chu lau kei lo a, Assam gam hi'n lang, Arunachal gam hi'n lang, ama chang le, gari gam hetlona le, ei gam hi chu, Google Map tua le mat tak tak thei pua hile le, zo chu le bang ko Pathian muang ah tai vel ding sek ahi. Ti gual chu Pathian in hangsanna pi, kalsuan ahi, ti hi mu in, lungdam ka sa. Hangsanna petu, hatna petu Lalpa hi, ti hi amau insung, amau nupa, amau cha, na naute pat in mu thei um ziakin, Pathian thu sa hin um ta hen la. Tamtak gen ding um a, tunun hin, a tawpna le hi ding khat, neu lai, ka la kithua lai khat va gen leng. Ti lai chun football haw ka pêk sek u, under 5 feet, ti lai hi, football le i pêk de leh kum thu hilo, feet um intin feet 5 tiang kha a lut thei thei kha mi kichiam football kihel zing hi. Ti lai chun, CFP ka tiu a, Children Football Player. Ti chu, keu chu team khat in ka la um u, ka la pêk sek u. Ahileh khawkiangte haw khan ei hung dem piak u, CFP chu Children Foolish Party a hung tiu le, ama kha lungawi pua ma ma zing a, foolish le hilo a, foolish party ti zing a chu a ti. Phat chun ama min nal le khan hung phuak a, CAT a hung ti, Children Athletic Team. Ni bangza chan khawng kihel u. Football a lunglut ahi ziakin, hung chia to zel in United Khawzin Brothers, UKB hile amau lawi in phu to hi. Ti chu tamtakte'n i hetsai leu le, ka vak gen nawpi nuam hi. Pathian in amau pui a, taksa lam in le, felna lamkai le mi ton tâk ahi. Thagau lam in le, mi tamtak â ding ah thagau lam malzawmna ei pitu leh ei tuntu ahina hin kipâk um ka sa tak zet a. Dik dik ah Pathian in hangsanna, muanna, bitna piakna hin, kipâkpi um ka sa, etton tâk ka sa. Launa i ti pen hi, ama hin, mihing chu lau theilo ti chu um pua, hilele, launa ti hi, huphurna ti hi nei bêk bêk lo in a kilang a. Zia hi, ken le bang e, zia quality nei ding ah chu ka doi ma ma khat ahi. Ama hi hang leh hangsan a, thil khat bawl i ti leh, a pros and cons ti bang a ti diam khat ti diam ti chu gel lo chung til le, bawl le ti chu chi ziang khat ahina hin, thupi ka sa, amau ti gel nupa hi, Pathian in a malsawm a, tuni hun ah zia a malsawmna te haw chu a kichian diu pat ah, ministry lo pat ah te hung sawm to zel in, tuni hun ah a kum 25 tinna lawm thei hi ziak un, zia gual hun pha, ahiloleh zia gual haksat buaina la to leu le, a la vengbit a, a dasap, a tâksap ah amau a la petu Pathian chu chawi in um ta hen la. Tiang chun kan takin, a thu thiangtho ka simnate leh hung simdawnate leh, chanchin chop le chil hi thim zing le le, hung gente haw, genkhial genbalte haw Lalpa'n ei ngaidam in, genthâk sunte haw Lalpa'n a min lopina dingin i bawn â dingin malsawmpiak ta hen la. Pauchapna nei ding kisai tin, amau ti gel nupa tilo, chate haw kha le, ei hung dinpi lo tin ka nuam a, zo kim teu nau kha le, Pathian ma tunin pauchapna nei tiu. Lungsiatna, hepina, ka maipui zingtu Lalpa ka Pathian. Aw Lalpa, la chate nina, dotna nangma ding ka kai piak a. Tuni hun ah Lalpa, Juvenal Kupboi leh Nu Katie Hoiling a kichian kum ah kum 25 a tinna tawh, nangma lalgam â ding ah nasêm ding ah a la kipatna pat ah tuni kum 25 tinna Silver Jubilee te haw mang ding ah program gungolna lawmte haw, nangma a puitu la hi ti a he chian u, a mu chian u, nangma kiang kipâk thugenna i na ding ah program gungolte haw nangma'n a tak ah hun sansak a, zia hunte chu mang thei nangma'n kamau lei pui ziakin kipâkna kipâk thu ka gen ahi. Aw Lalpa, nunglamte ka vak thil u chun, zia gual dinmun ah hin ding dingin i ginchâkna ka nei pua a. Himaleh, nangma'n ka masang diu, Lalpa, taksa ka masang un le nangma'n le la gungol piak ta. Zia nangma Lalpa i gungol piakte chu haw ka thei dingin nang in Lalpa, Juvenal Kupboite insung ngei le nangma'n ama la pui a. Tichun Lalpa, nangma lemguat piak lona lam ah le chia thei ahi zing lai in, ama doitelna, himaleh nangma lemguat piak lamte doitelna nei in, nangma ama pui to zel in Lalpa, nangma ding ah kipiak thâk ni pat ah tuni tiang ah lawsam a koilo Pathian nangma le ziakin la min pâk in kong chawi u ahi. Aw Lalpa, tichun haksat gentheina, buaina tamtak a la tuak hun in nangma'n na nusia pua. Lalpa, nangma lalgam â ding ah a hung kipiak thâk niu leh nangma min ah damsung kawppi ding ah a lei hun sui pan niu ah, tuni tiang ah hin Lalpa, nop tak a hung kalsuan ahi pua ti chu Lalpa, tuni khawmte'n ka hetpiu a. Himaleh nangma'n a nop lai in le, a hak lai in le nangma'n la nusia pua, nangma'n tha la pe zing a, nangma'n muanna nangma'n la pia, ngamna nangma'n la pia, nangma'n hânsakna nangma'n a petu la hi ti ka mu ziakin la min chawi in kipâk thu gen kit uhi. Lalpa, tichun haksat ni ngawi ngawi, basap ni ngawi um maleh le, Lalpa, nangma'n la suhat zel a, la umpi a. Mission field a chiana munte'n le, Lalpa, thi theina dinmunte, ahiloleh buaisiatna dinmunte in le nangma'n la umpi a, lungkia hung kile kit zing theina munte ngei le nangma'n la suhat a, a nupa nun Lalpa, tichun nangma'n la suhat to zel a, cha leh naute hung nei to in, sepna lamkai leh mun chuam chuam ate hung posting to in, transfer to in um maleh le Lalpa, a tunna lam lam u mite ngainat leh mite phawksak leh khawtua thei ah nangma'n amau la pui zing leh kipâk thu gen ahi. Mite ngainat chan ma kun Lalpa, amau le mi ngainau a, u leh nau suapi sanggam kochuamte ngainau a, mi kantha leh mi betha tai ma tak inkuan le a dei nangma'n la siam zing in kipâk thu gen ahi. Lalpa, tichun mi ngina in titlona, fellona tamtak nei in a, himaleh nangma'n Lalpa titlonate haw le, tichun nangma'n zia chun mualpho sak lo in, nangma lalgam sêm to zel thei ding ah, la lalgam â ding ah Lalpa, pan la to zel thei nangma'n ama la pui thei zing leh kipâk thu gen ahi. Lalpa, tichun field lam ah a umna pat in, bial ah kipat chun officete bang in Lalpa kum tamtakte hung chu to thei ding nangma'n la koi a, office ah chun sungte ngei la bawlkhial a sepkhial thei tamtak in nangma'n la veng bit a, Lalpa, tuni tiang ahi la min supawi lo ah Lalpa, nangma min chawihoitu leh la lenggam â ding ah Lalpa, mi tha petu ah nangma'n la matchâk zing ding la kipâk thu gen ahi. Chun Lalpa, Zokimnu ahi, nang in ama ngei le insung enkolna lam ah felna nangma'n la pia, hatna nangma'n la pia, hisel lo châng, hat lo châng, masap châng um maleh le Lalpa, nangma'n damna la pe to zel a, tichun sep theina nangma'n la pia, talent tamtak a nupa nun la pia, Lalpa, a talentteu mang khial lo ah, nangma lenggam â ding leh u leh nau suapi sanggam, insak inthang kochuamte â ding ah Lalpa, haksa gentheite sawmdawl thei ding ah talentteu le mang to thei nangma'n ama la pui zing in kipâk thu gen ahi. Nangma umpina ziakin Lalpa, chate haw Zokim leh naute haw zosia ngei le nangma'n la umpi a, a lekha sim ate haw le Lalpa, mi nungdel ah ahilole mi gensim ah um lo ah Lalpa, ti gual chun amau phâkna chan chan ah thiam thei tak leh Lalpa, mite a pha lam ah a gen leh a nungzui thei u nangma'n la koi ziakin la kipâk thu gen ahi. Lalpa, tichun mun chuam chuam ate in nangma umpina jal a chia a, Jennifer ngei le Lalpa, tichun lawtinna chuam chuamte nangma'n la musak a, India pumpi ah mi tamtak in Lalpa, a mu phâk leh a gel phâk leh hilo Lalpa, kichepna lamkai in le nangma'n sâng tak in la koi a, zia chu hi zing lai in a lekha simnate ngei le nangma'n la malsawm a, ti gual chun Lalpa, ka chi ka nam uh Lalpa, Zillai Meritorious Award ti haw bang le mu thei a nangma'n Lalpa la umpi a, ziate haw hi a nu leh pa hilthiam ziak, hapan ziak hile vang chu nai sai pu nau man nangma umpina ziak ahi ti ka mu ziak in kipâk thu gen ahi. Tu'hin le Lalpa, ka gam un haksat gentheinate tung in, gâl leh dualte tung maleh Lalpa, la hepina chun la latsak ing a, Zokim tan Jennifer ngei le Lalpa, doisaktu dingte man mi la umpi, tichun tu'hin le South India lam a lekha simnateu haw buai kei lo a sim zom thei a Lalpa, nangma'n la koi a, zaw hile nangma umpina hi ti ka mu ziakin kipâk thu gen ahi. Lalpa, tichun a naute gel le a lekha simnateu ah, tichun Lalpa, nangma'n la malsawm a, mabante chun zom zo thei nangma'n la koi a, a zilpite haw lak ah le Lalpa, mi nungdel a koi lo in, thiam theinate nangma'n la pia, hetthiam theinate nangma'n la pia, ti gual ah chun lawi leh pai lak gensim um lo a, kochuam lam hileh khawtâng lam hileh Lalpa, mite ton leh mite a fel e, a pha e ti a kam thiam thu hilo ah Lalpa, amau nunchan khanchan a pat ah midangte, insung dangte kizil tin theina insung ah nangma'n Lalpa, a insungte nangma'n amau la pui ziakin a vel in kipâk thu gen ahi. Lalpa, tichun nang in damlona haksatna a tuak hun in le nusia pua, vêl tamtakte haw Lalpa, operationte haw le la kibawl in ti ka heu a, Lalpa, panpitu ding mihing lamkai a um lo hun in le nangma'n panpitu ding la sawlpiak zel a, tichun Lalpa, beidong leh lungkham ah mihing lamkai chu um thei ahi zing lai in, nang in thahatna nangma'n la pia, muanna la piak zing zing in la kipâk thu gen ahi. Amau la malsawmna la umpinate pat in Lalpa, kochuamte â ding ah an pha tak an hoi tak le luidok thei hiu ti ka mu ziak un kipâk thu gen ahi. Maban le Lalpa'n ama umpi to zel a, a inkuan un Lalpa, tu a kum 25 Silver Jubilee ka mat u hi hun tawk mai lo a Lalpa, maban a le tu sâng hoi zaw leh pha zaw lawtinna taksa leh thagau ah mu to zel thei dingin la malsawmna, Lalpa zang mu to zel dingin la malsawmna ka hun la piak ahi. Lalpa, lekha simte ta hen lang, ahilole Lalpa, bukim pha nei le a nasepna ah Lalpa, tu leh tu a septute ta hen lang, tu ban ah nangma'n damna la piak to zel ah a hung sep to zing ding zelte haw le Lalpa, nangma lalgam â ding ah, gani pha leh suak pha leh ginum ti ah Lalpa, nangma kiang a tun theina dingin nang in Lalpa, sep dan thiam a sêm thei ding leh a poimaw dungzui ah pilna, chinna leh hetnate haw pe to zel ding leh panpina ka don ahi. Lalpa, ka kipâk ui, la hepina ziak ah i gual chan gam pha chan ka hiu a, keima hatna leh theina ahilole Lalpa, midangte kiang ah dot thiam ziak ah hem, gen thiam ziak ah mu ding leh vang thu puana um a le, nang ama pat hung nuam lo malsawmna amau insung ah la lunglut sak ahi ti ka mu ziak un a vêl in ka kipâk thu gen ahi. Lalpa, tuni hun ah Jubilee matna le Lalpa, i neipa na gen ta gual in, neisa ahiloleh kholsa umlo ah nangma muang ah zia gual programte a guang ah ahi lai in Lalpa, tuni hun ah zia program lawtinna ding ah panna hung nei zosiate ngei le Lalpa, nang in a pannateu haw a le tam tak ah nangma'n malsawm ding leh malsawmna ka hun la piak ahi. Tuni hun ah Lalpa, nangma mapuina, nangma umpina, nangma malsawmna a channateu haw leh Lalpa, nangma lungsiatna a channateu haw kipâkpi hung khawmte haw le, nangma hepina thak leh thak tak ah ka muna leh nangma pat muanna, nangma muan ngamna thak ka nei theina ding un ka programte haw leh thak tak in malsawm ding leh malsawmna ka don hi. Ka kipâk ui Lalpa, la hepina ziakin zia hunte haw le matsak a, i nei un le Lalpa, kipâkna i sakna in, Lalpa, kipâkna maichâm ti in, sum leh pai nangma'n la malsawmna ti pat in a hung lui duk a, i ti hile Lalpa, a kipâkna ziak ah nangma kiang kipâk thugenna bangkim ah bangkim ah malsawmtu Lalpa, panpitu, hatna pitu nangma la hi ti a hetna kipâk thugenna Lalpa, zia maichâm hung lui dawte hile nangma'n gimtui a sânpiak a, zia maichâm tungtawn ahi malsawmna hoi zaw pha zawte donsak dingin Lalpa, la khut in hung lan kipawt ahi. Lalpa, la thu ka hung simdawteu leh Lalpa, houlimna ka hung neiteu haw hi nangma thupina chan a, la chate â ding ah malsawmna hi dingin, ei malsawm dingin tin zaw zosia chu thisan mat dam tak ei dan ka Lalpa Jesu Khrista min in hung don ahi. A ban ah chi hitin, Pathian ei pui dan ti hun mang ding ahin, Mrs. ahi Reverend L. Khupboi Vaiphei, ma kua zaw hung mang masa ding um i he pua. Amau hun mang dingin ko hitin, zia zaw phat leh EOC khawmpi lam ah pat i hotute a ban ban ah i chi suk ding ahi. Hun mang dingin Pathian ei pui dan ke dingin hun ka pe dok ahi. Masan, tuni a program mawl tak ah kibawl ei sukpi tinsak Pa Pathian chung in kipâk thu ka gen a, ei ngaina hung khawmte haw zosia leh leng un Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hung bûk ahi. Gennop tam leh le ka gennopte haw a tam zaw hi booklet dan hi ka bawl a, khoi koi ding ua zia pen hi pastor ten hop thiam in hop piak unla, hop thiam ka ti chu, nupa ni hung uai leh nu hem pa hem in la kai leh, dang chu bang a le mat di hi, hilo di kha, hilo. Hi di ziakin, di kei chanchin chu bangma le mat di lo, dukan vel a nêk thei zawkna pung leng kibang di, en tampi kiseng i bu long mat ding chu le nop um pua. Ka chu family khat ah, mi khat in lâk thei ei leh ti dan deu khan, i va bang khat piang leng haw zaw piak leu chun pha ni a certain zia lam a um hi, zia lo hi, zia, Tuni program ding ka bung gal lai hi, a kham a ka vak thot a, a i gual bang a ti di ka ti leh, ni ta, i pel a, a ni na man na di maw ti. Le, a ni man le nêk man lo chu. I nêk kha koi le gil, gil zawn din tha lo diam ti ngaituana ka nei a. A bang zia ta leh hun ken le hun sawt, hung la pung ka ting. Ka kichian dan uh hi, ka kichian ni haw kizik vang ah, kichian dan pen chet hi ka zik lo, hung gen ing ka tin. A zik chu kichian nau tawh ministry. 2001, February 18 ah ECCI Mission Board in application a la call uh, missionary ding ti a la gen nau in, Pu Zamlal hin lampi hung mu kei zia lai kha ECT ah librarian a hun chawm khat part time dan in ka va sêm a, zia sung ah khan Pu Zamlal in, Pu Boi, nang le application hung pe o, ei ti. Kei le zia chu ka kingaitua a, Pathian nasepna ah chu missionary ti gen chu a dang hi, Pathian nasepna hile ka ngainêpna thu hilo in, Pathian nasêm ah lut le tho tho le chu missionary hi ding ti kha ka la tup le hi ti khan, ka bang hileh lâk le lâk lo chu thu chuam hita leh, ti in application ken le ka vak pi a le, tua sep khawmpi Reverend Robert, ama tawh keu ti gel kha hung lau a. Zia ni ah interview na chu ka vak gen nop ahi. Interview boardte khan, a le tu'hin nang Arunachal ah missionary dingin hung kila ta leh, Arunachal nungâkte la hoi thei tho u, amau haw khu zin lang nei le ning ding ti kha mission committee interview boardte khan question a hung bawl u. Ken a um sa um ai tai ka ti le, a kipâk thei ma ma ing u. Arunachal lamte hilo, ei lam ah um sa um ai tai ka ti le, a leh, zia zaw chun, a leh ama chu lâk in um le chun, ama chun missionary dingin a hung zui nuam na ding ti kha question hung le bawl kit u. A ti chun ka dot zaw tai, a nuam sa tai ka ti kit leh, a kipâk u. Khut kawi kha le mut thei hileh mut hial ding khan a um u. Khut nasan kha beng hial u ti deu dan a chu interview na hun kha le nuam tak in ka va mang u. Tichun lâk in ka hung um tak tak a, i chu Pu Zamlal khan, Pa Khama kiang ah, Pu Boi, missionary kisawl di, zin nei sak u, i deu dan a kha, kei le ka kingaitua leh, sanaute khenkhat in chu va chia phot inlang, a mun a mual haw, a gam haw le va hen lang a zaw phat leh, ti kha hi. Ken ka ti chu, a gam kihet khâk le hilo, a mi kihet khâk le umlo chu kei ngawn a ka va chia sâng ah, ka lawi ding tawh ka kiton ngal chu a pha zaw hilo hem, ti kha kei ngaidan ahi ziakin, interview boardte kiang le i gensa, a um sa kiti ta, ei ngawn chi kha le, i deu dan in, thakhatpi khan, zia nei ding kha a hung kivaisawm a, Nu Biaknu Hill Town ah, Reverend Dongliannu, ama hin, a pate a beisuai ah um ahi a, zia chu ama kiang in, Nu Biaknu, va chia masa hi gual deu dan a chu program hung chia to a, hung kichêng zing kei u ti chu a ziak chu tuni kichênna ni kum 25 dawm ahi ziak un, zia chu ka vak suklat ahi. Zia chu lekha in a um pua. Zia ban a ka kichên niu kha Robert tawh, Nu Thari, keu cheng kha chutna khat ah, zia lai kha El Shaddaite kha le kimawl thona lai kha, chutna kha tulai pa he, bang khat chia aw khun, ei hung kichutsak a chu, tuni gual zu in zu lo le le a sat kha tuni gual gual ahi maw. Biakin neucha sung ah kichêng kha chu a kiup ma ma ing a. Shillongte taxi chuang gual in a ge piche khan ka um u. Mi pali kha chutna khat ah kitung kha buai a buai um ahi. Khatvei leh nang hun ti deu dan a kha, a pawtdok deu um, a tum deu um, ti deu dan a chu, keu cheng pali kha mi hetlo kha buai a buai. Tulai gual a kichianna kha chom a le hilo. Fuina thugen le, tu, di hun lai kha mission ECCI lam ah, mission director kha, Pu Lalmuklian ahi. Ama'n fuina thu le doi tawk a gen ti kha biakin sung kha program zosia kichai hi khan a sat tawh, hun kha, i ngaitua kit leh tuni thaveng tak mai in va um thei a. Hi tiang in ma hung puitu Pathian chung kipâk thu ka gen a, kisuan la thu ka va gen nuam a. Taksa le Pu Sepkhawmpi, Reverend Doctor Pauzathang Singson ama lawinu tawh kitung khawm hileh le lam hi chair khat awng nalai a, DTS Salbung ah DTS principal pa hi lam in kichukpiak leh pha ne tak lam hi khat chutna khat awng nalai la lawinu chu chawmcha chu la kikhen phat ngai di dan ahi. Tuni hi chair dawl vek ding ka hisa pua leh zia tak sung hi chair zani hi a dawl pua. Zia kha, chair hilo ah, tamtak hin mi hi La ti sâng a tam zaw dei tiu, ken tam, mi tam lo ding ahi, mi 200 khel hilo dei ka ti le le. Insung tawite'n le ei gingcha lo kha, zia tak ah chu, ei gual chutna i hung kikoi le, hung lut masa, hung lut nunung zosia khan a nunung line ah chair kikoi khan kichut un a ma lam kha hung awng kha hi. Hi chu, kuama hi chu kitung nuam lo hiu ti kha proof ahi. Maw ka conduct pa'n by force a hung chutsak thu ahi. Kisuan la um a, i gen gual a chu hall a neu a. Hile ken ka expect dan kha zia hall hi dim lo ding kha ka ginchâk ahi. Hile program hung kibang khat khat ahile, hung kigen gen ahile mi u le nau doisak aw kha mi hung khawm sau sau leu, dan leh mualpho tak mai ah, a nuai lam ah mi tampi um zing ding ti pen kha lemchâng lo ding ti ziakin, zia hi last hour ah zia chair hi, chutna bench haw hi zan tâk ah arrange kibawl bep ahi ti chu ka va sukdat hile pantin, tuni a zia gual ah chutna haksa thim le le, hung chutpiak ham ham ah, hungte haw a tawp chan ah hung panpi dingin a bêl in ka hung chial inla, ka lawinu tawh kithâk ding ka ti leh, neukhat a nervous hi, minute 10 khat hung kiuang not nalai ka ti. Pa Kaman kipâk thugenna lam phat le phat tak chuleh, kipâk thugen kawm i zia phat tak chuleh ding nang ka ti in, hung kithâk da ing ka ti nu. Pathian ei pui dan hi zin, ka zik a, i ban ah chu, thil tampi gen ding um le le, tuni hi ka chanchin kha en deu chun a bul bul ah kipatna khan, ka suapi pasal panite hi, a min bul u le KL kibang bang tho ai. Hau mu. Ka upa hile kum 25 mu man kum ka kichen. Tuni kei bang ka hi, ka suapite lak ah le ka chum a pha pen hilo. Lalpa doisakna ka chang a, zia hun ka mu hi ka kipâk a. Ti ka chu, zia program ah le di mawng mawng hin la ka bawl di ka ti leh, ka lawinu'n Silver Jubilee la ding chu Silver Jubilee le hung pui a ti. Hile a thupi pen chu, hile i program pêk neucha khan le, Pu Lo hepina kha hi. Pu Lo hepina ka chan ziak ahi tin tung ka hi. Pu Lo hepina ka chan ziak ah, zia dinmun ah ding ka hi. Zia tiang ah ei hepitu Pathian min ka chawi ahi. Zia ka chu ama chawihoina in, bangma bawl thei theilo ka hi ziakin la sa in ama chawihoi in ti hi zia ka gen la hi. Tuchung program â ding ah Pathian in la ei piak ahi ziakin, zia hi, Pu Lo hepina ti pen hi, El Shaddai Female Voice te'n ei sakpiak in tin u, ti chu ken a gen a gen thaw hilo in, a sak ah hung sakdawk piak dingin, El Shaddai kochuamte hi tawmcha ka hiu a, in sawmna le dinglo ka hi vang un, a ning chi tak Pathian malsawmna dong ka hinau in, la sa ding hile Pathian nisin ah soloist ding haw le ka um u, zia ka chun Female Voice te haw le El Shaddai te ngawn ahi ua, tu hi a um lo haw le um nalai hi ua, amau haw cheng hung ding in tin u, gen zing lai in, zia la hi kei hung sakpiak in tin u, Pu Lo hepina ka chan. Khawvel pilna leh thiamnate haw ah, van kot chu hawndawk ding hileh kei chu hawndawk tâk hilo ka hi. Himaleh, kei â ding ah van kot a kihong mai hi, a mak in a lopi ngei hi. Maichâm ah thil lâk ding kiti chu, gancha, belam, bawng hita inlang, vapal hita leh genkai lo ahi ding ahi. Thaichite haw le a hoite haw hi ding ahi. Hi zing maleh, kei mi tinglo pen mi buak himaleh, Lal Jesu jal ah van khua leh tui hina ka chang mai hi, ti ahi. Pu Lo hepina jal ah kei dingin Lalpa siam a poimaw pen van mun lopi, aw kei chênna ding ahi mai, a mak in a lopi ngei e. Pu Lo hepina ka chan bep lo, lei lam malzawlna, tuni a programte haw hile, Pu Lo hepina ka chan ziak ah, tuni program haw hile lei lam malzawlna leh Lalpa'n ei pia. Dan ah maichâm siamtu'n a gen gual in cha le nau, a lei malsawmna Lalpa'n ei pia. lei lam malzawlna ka chan gual lo dingte, ka nêk lo dingte, ka tun phâk lona dingte, hite haw zosia chu Lalpa jal a chang ka hi. Ahin a poimaw pen a last châng lina hi keima leh keima ka dedicate-na hi. Zia gual lawm ah malsawmna, hepina ka chan pen hi a mawk um ding hilo ah, midangte hilsawm leh midangte hat chau leh nguai umte Lalpa kengbul ah puilut chu ka na pen hi, ka dam sung ah ka sep ding pen hi, ka sep zaw zel theina dingin pauchapna leng he leng chun ti chu ka nop ahi. Tu'hin la sak ing diu talo ding a. hi phe. Lekha hi a vel vel ka sim i ka ti vang in a spelling a dik lo a um a. YCO te solfa zilna kha K Kotlian kha S Kotlian ka la koi kha. Hi ban ah i chanu masa pen District Hospital operation kibawlna pen kha, operation ti pen kha, bang he generation ti em khat, khat a hung kha, chu computer te ei ta. Hi chu hintin a zaw ah, min siseltu Zokim a min sak kha, ama pi min hi kisumun lo. EOC lam ah puitunu, Nilianngainem min kha la kisumun kha hi di hi. Hi ka chun Lianngainem a kikoi kha. Hi kha, Zokim min saknu pi min kha Liannem ti ahi kha correction ka hung bawl ma kei. Lekhabu kha nei leh correct hi kan lang da leh a chi sawn sawnna kha, ahilo thil khat um thei. K Kotlian te chan ding la S Kotlian te kipi in kha dik lo ahi. A kikal kha ei la hethiam leu chun pha ding. Kipak um a, EOC khawmpi lam ah pat ah hun mang dingte, a masapen in Executive Chairman Reverend S Thingkhanlal a hun mang ding ka ko ahi. Hallelujah. Hallelujah. Tuni a hotu, hotu pen ti di Executive Director Reverend L Khupboi Vaiphei le Nu KT Hoihning, Pathian gam nasepna kum 25 leh a kichênnau kum 25 ding puitungtu i Pa Pathian a masan a lopina leh chawihoina i vak piau a. Chun, neukhat khawmpi nu leh pa dan ah, chairman dan ah hung ding ka hi ziakin, i hall uh hi, zia tak i hall uh hi CTC Hall i ti pen kha a meaning hung gen lang ka ti. Community Transformation Centre kiti hi, zia chungnung pen, EOC Secretariat chungnung pen hall hi. Zia ban chun a nuai ah ground tawh first floor hi EOC Secretariat tin a la kiko a. Hichi hintin, chun a langkhat lam ah tuni a hotu jam tak tak hungte hi va, mipite hi va, in neitute zing le le ngan zia tak ah EOC Secretariat chuleh CTC Hall ah program mang hi ziakin a khawmpi lam ah in neitu gual in hung kingai ka tin, i Lalpa Jesu Khrista min in, ken le la leng kei un chibai ka hun bawl ahi. Tuni i hokhutute, sakhaw lam ah hotu, ECCI lam ah i nu leh pa pen te, Upa Demmang Haokip, Chairman BOT, ECCI pumpi ah, ECCI pumpi Chairman a hung thei a. Chuleh Reverend Phailalsiam, GD General Director hung thei kit bawk a. Amau chu hung dingsak sese dang ka ti. Dan amau le hung ding tho intin u. Chuleh Reverend Doctor Lalrosiam Sungate, Principal ECT, Principal pa le hung thei bawk a. Chuleh Reverend Pauzathang, DPS Principal pa, dan ah nung lam ah um, ma khat a ko kha, lam ah hung chia ding ei ko kha, i va hung chia tua ziate haw chu, ban ah chun, VCA lam ah Chairman, hun patna pauchap, Pu Khupkam Vaiphei ahi, chuleh hun tawpna pauchap, Pi Lulun Vaiphei, Secretary, VBA i ti sek uh kha, amau ahi va hotu jam tak tak, tuni zia tak mun a hotu pen, Director pa, te nupa'n kin poimaw tak mai, kum 25 tinnau, sepnau leh kisêmnau hung pang thei uh kipak um ma ma ti hi, neucha khat va gen la thi hen lang. Kipak um a, tuni thil zia gual tabang doi um tak mai, moderator, maicham siamtu in, minister in thil umdan amau relation bep hilo in, i hotupa Khupboi ahi, a nasepna leh a talent detail tak in ei va gen piak in le ka hetlo tampi ei hun gen daw piak a, kipak um ka sa. A mantamna, a lulna, ahi maw, ahi maw ti thei dingin a um zung zung a, Ziate haw ziak ah chun a vêl in Lalpa lopina chang hen lang. Chun 2001 a khan EOC kochuam hi, i ti diam, kochuam ah buaina hung tung a. EOC ahi, i pastorte haw tamlo cha pakhat pani bep um ahi ziakin, zia hun lai tak ah chun mawpuakna, nu leh pate'n Valianko a la koi u, ECCI a la kipang bêl a, zia gual tak ah haksa tak leh liangvai tak ah office kaina di le umlo ahi zing lai in, hile chun a sêmtu di le kiting lo, biakbûk thing chom kichom zing ahi zing lai in, ECCI lam ah missionary a la kuan tuni a i director pa hi kodaw dingin dotna ECCI lam hotu Reverend Dozapau kiang in ka la gen u, Reverend Lalmuklian kiang in ka la gen u, hotupa Khamalo hi tawh. Ama mission field a vision nei ma ma zing leu le ei lak ah a sawldok dingte le ki um talo ahi ziakin, kei ma ma'n lekha ka la zik a, i suan la lungthim zing le le, ti in 2022 a khan mission field ah Pathian a la kikodok a. Zia chun Shillong in pastor in zaw in nasepna hung join a, chun Delhi ah a transfer kit a. Zia chun hung sêm to piak in Pathian gam nasepna Missions Director in term ni kum giat i hotupa na sêm a. Zia bep chu le in, hilo in, Minister, Missions Director in term ni kum giat a sêm a, Ministerial Director ma in term ni kum giat ma a sêm a. Zia lo ah chun tunin Executive Director mawpuakna, mipite doi, Pathian doisakna tawh mipite doisakna jal in mawpuakna kum ni a val hiu a. Zia tiang a sepdok i hung sêm a, zia chun kei tawh kithua in Pathian in a malsawm a, ti hitin, ama office a nasepnate leh thil chuam chuamte, kochuam i visitnate haw, i kochuam a hung buai a, kochuam a buai zing lai in, Imphal lamte bangzat in i man sua u, khawvel a buai zing lai in ti hitin, a kochuam buai chu hilo in khawvel buai hi, kochuam bangzat in i man sua u zing maleh leng an, kum ni leh kim sung in Lalpa'n EOC ama mangcha in kochuam panga Lalpa'n ei ve lak piak a, Lalpa lopina chang hen lang. Tuni ama director ahi sung ah, zia gual tawh bang ah Pathian malsawmna i donnau ahina neucha khat ka vak suklat hi hen lang. Chun, gen ding tampi a um a, hilele, a tampi hung gen da tang ka tin, EOC zia tak Secretariat ah a chung ah CTC Hall kisung lel tak in a um don a, hilele Executive Committee in phal tak in i nu leh pa pen zia gual tawh bang a, na poimaw tak mai ministry leh kichennau kum 75 tinna Jubilee matna ding ah hin a kipâk um e ti, ama hi a mang masa pen pen bang hung hi dingin ka gingcha, lungdam a um a, kipâk a um a. Executive Committee ti ding khawmpi lamte'n kipâkpi ma ma zing u. Hi ka chun a kipâkpina etsakna in, zia paisa hi tamlo, zan hung gen ken langka 10,000 hi piakdawna hung nei ka tin u. Executive memberte zosia le, tuni a i hotu pen, kei nupa'n program mang i ziakin lim le vak kilâkpi hitin, platform sung lam in hung khawm sau sau le hin u, pha le e. Hung khawm u le, executive memberte zosia. A hung hung kha, hung pang thei thei kha. Tuni'n buaina chuam chuamte a um a, program kithil thei ma ma zing a, chun hung pang thei sun sunte hung unlang lim vak kilâkpi. Zia chu ken le advantage mu la ka tin, keu nupa nin leng an. Keu nupa le ka lawinu khawm hen lang, ka din pet pet in, keu le puan khat. kipâkna puan khat hung silsak ing ka ve. Ei la ngai thei. Ken nupa ni le ka kipâkpinau i sak ngai in puan khat vak silsak ta ve. A ban a, Ministry Chairman Reverend Lampukin Khaute a hun mang ding ko ding ihi. Mission Director khan, mission lam ah khan Upa Thangneisâng in hun en man piak intin, YCO lam ah hin Pa Kamzamuang in hun en man piak ding ahi. Hotupa hun ka pe ta hi. A program le kong ka siam em le ka he pua. Nop nop a bul zing in la ne dawn pa. A doi tam ma ma zing a. Mi ngaina thiam ahi ka kha. A pang lo ding a la kuama kha a doi pua, pang suak kei le le. Tua tiang a kigente gen chan kha gen chiat u leh chu an kine lo ding a. Kei bek hung chawm guam ka ti. Kipak ka um a. Tuni hun a hin kei le Ministry Board Chairman min in ka hung ding a chomcha ka vak gen nop chu, office a hin Director ah ka la chet khawm ti sawt pen chu Hupboi hi ahi. 2007 in a khan a history kha kizik a, 2007 ah December hem ma khan a hung lut pa le khan kei Executive Director ka hi. Zia kha kei 2015 in ka pension a, ka pension chan kha le ama kha Director hin a la hi. Director kiti mawng mawng i chu ama â ding ahi kiguat hile kilawm. A bul a le te a ne ka hi te chawk vel ding hintin. Tu tiang a file work hitaleh office system a het lo leh chu chu a nuam nuam in ngai thei ahi ti kha i het poimaw ama khel a, office file a het di zaw um theilo ahi. Zia chun kum 10 val ving veng kigual a chu a sep tial ahi ta. 2001 to 2005 a khan kei Executive Chairman in EOC hin ka la um a. Zia nung a khan Executive Director in ka hung lut a, ka lut zaw zaw in kum khat ting nailo in ama hi Mission Director hem in a hung lut a. Dan a kigen gual a khan kum 4 term khat a hung puak leh kum 8 leh kum 4 term ni chu kum 8 ahi. Zia chun Ministry a puak kit leh kum 8 leh kum 16 ahi ta. Executive Director kum 4 a puak leh kum 20. Zia chu ahi. Zia hi chun ama mi hi ama hi dan a kha kigen a, moderator in a gen gual a khan mi taima hi bangkim bawl man ahi. Khatvei chang a taima talo zia kai ka i lelna um sek a. A ziak chu taima talote haw hile a bawl di bawl bawl man lo chang le um sek ahi. Zia lak ahi ama order a suan ding khat min a nga kai le lam a hem a thubel a la pang man kit ta. I bawl ding dan le kap le kap man, tawt le bawl man, nui kei lo tawt bawl thiam chu mai. Zia chun, zia kha ama a mi zia hi. A taima ma ma a chun thagau mitthi le seppite lak ah hin dang ka dem nailo in, thagau mitthi le nei in ka he. Zia chun, thagau lam ah ama hi dan a gen gual a khan, taksa lam thu le mi vangsia ti mai hi ti. Zia gual dinmun cha ziakin a emotional ma ma hi. Zia pen hi chu ka awimaw him him pua, ei le zia gual mi chu i la hi ziakin, neukhat haksatna leh gentheina thu i gen lai leh chu, ama le mitthi a la pawt pai. Zia gual chu ahi, zia chun a thu a lampi hawna hi, lampi haksa tak a la haw maleh, Pathian a taisan pua, tuni tiang ah hin thugel nasa tak, thagau lam ah le hinpi tak ah a vak kimat thei hi ka kipâkna leh hi chu ama chung ah le ka thadam ma ma leh, a la kisep kawm khawm un a le, thagau lam ah ka muan ma ma, zia gual dinmun chu a la hi, tuni tiang ah Lalpa'n a pui a, lei chung ah gentheina leh vangsiatnate tuak sek maleh, lei lam malsawmna Pathian in a nusia pua, tu leh mualsua zel dingin ka doisakna ka vak lan ahi. Ministry department in hung ding ka hi ziakin, Ministry department memberte kha a um cheng cheng kha unla, thilpiak kipâk thugenna in, Ministry department min in thilpiak neucha vak pe tin u, zia chu dimlâkna tawh lei khawm leu hin, lawi leh paite ka hung member. Mission Department min a hun mang ding Upa Thangneisâng ko dingin, zia kha leh WCO lam ah coordinator nu ei la kisak piak hen lang. Tu chan a hun mangte zosia hi hun mat a thiam u, a ban hun mang ding zosia le hung thiam diu a, a hun tak ah an ne thei diu. Tusun hun ah in kinep phâk lo kei in Mission Board sâng holimna nei dingin, kei chung ah hung chu Mission Director hi a têkpinu, a lawinu, a nu kha Guwahati a bei ziakin a va chia ua, a hung tung man pua. Ahileh Mission Board Chairman hi Upa Lianmang ahi. Ama hi tute lam ah thugen ding ahi kit ahileh, a portfolio tugel kha awng lo in a um u. Chun kei hun pha, tuni hun ah Executive Director Renel Kukboi leh a lawinu Katie Hoihling, amaute ni Silver Jubilee matna hun holim thei ding hun pha ka chang a, ka kipâk a, Pathian min kipâk thu ka vak gen a, chuleh Pathian kiang in kipâk thu ka vak gen a, chuleh tuni a zia gual hun hoi, hun nuam tak mai vak ti hitin, hun pha mang thei ding ah, Director pa, Executive Director pa hi lawinu hi program a hun guanggal u, kipâk hun ka sa. Tuni hun ah Director pa hi, lawinu hi kum 25 kichen hun leh, Pathian lalgam na sep hun uh 25 ting ta hina, kipâk hun ka sa. Zia ban chun hinkhua hi, hop thum in kihawm taleh kum 25 nga in kihawm taleh, a pian a kipat a, a zi nei tiang kha kum 25 in koi tale hin, kum 25 hat lai tak gel uh Pathian nasepna theitawp sua pan a la lau a. Tepte ding tamtak mai, sapte pau a milestone, mêlsuang a la daw zo tau a. Tun maban ah a hinkhua chia zel a le, milestone a tiu, mêlsuang hi a hun daw be u, hat tak ah, lalgam nasepnate hita hen lang, chuleh kochuam ah a nasep di hun uh leh bangchan hem um nalai a, zia khel lam ah chun le, a pension zaw nung lam ah le, thagau lam ah hing tak mai leh ga sual tak mai ah na sêm ah etton tâk nupa'n hi thei dingin, chuleh kum 50 lam a hung tin u ahi phat leh chu, a chateu jal ah Golden Jubilee bang zuk lawm thei ta ding a chateu leh Pathian malsawmna dong dingin ka doisakna ka vak lan a. Tuni hun a Mission Board in le kipâkpina thilpiak pe ding ka hi ua, ziak ah chun Mission Board memberte a um thei thei kha, zia lam ah hung unlang zia piak dawna leh limdak khawmpina vak nei hi tiu e. Hallelujah. Pa pha tuni hin, i Pathian nasêm, mission nasêm, missionary tampi um leh le tuni i chan gual a sêm zosia'n a chan thei ahi pua. Chun nupa'n kichêng tampi um leh le kichêng zosia'n le a chan thei hi diak lo ahi. Chun zia tiang chan theina ding ah kha, Pathian a poimaw bep hilo in, a kichêngte le a poimaw, a nasêmtute le a poimaw a. Malsawmna dong thei hi tiang ah, Pathian in nung ginum tak ah a la zui, Lalpa doisakna a la chang thei. Tuni ah, zia tak ah hotu, Reverend L. Khupboi le a lawinu Katie Hoihling ziakin Pathian lopina i vak pia hi. Kipak um ka sa tuni hun hin, Reverend L. Khupboi hi, taksa gam ah chun, kum ah chu ei sâng chapang zaw ahi. Lele ka vak ngaitua tuni ka gêlna ah, ka mudok chu, lei ah chu, pa neilo in a la hing lele, van a pa a kituak, a kituak chat tinten a, van a pa, pa a kinei ziak ah a pa in zia tiang dinmun hi, a puitung ahi ti hi, ka vak mu. Chun tu ama gual ah midangte'n leng an, lei ah pa neilo tia ding le thavai um puai, van a pa hi kituak zak le hin ti hi maw. Ka doisakna le ka vak gen intin ka mudok ahi. Hi ban ah chun, a zi hawlna mun hi a hawl dik ma ma a, tuni hi ECT principal pa le i lak ua hung pang ahi. A zi hawl lai hi Bible College a hawl hi in ka he. Kha kei le a kâl lak lak le chu, a palai chu hi chet lo hile le a kihotua theina ding mun uh a lampi a kha communicate ahi theina ding uh kha a lam siamtu a khat ahi, a la poimaw la pang kha sek ahi. Pathian nasêmtu ding ah a hung kisak lai ah a kithuapi thei ding le, Bible zil a lampi haw dik, zia gual kha a zi hawl dan himhim ah hinle a hung hawl phuak ka sa. Chu, lungkikual tak ah Pathian na sêm khawm thei, pauchap piak thei, tawsawt thei, a sukkhial ding le veng thei ding zi hoi tak Lalpa'n a hung hi, tuni tiang ah a hung pankhawm thei u taksa gam leh thagau gam ah a hung lawtinnau kha, a zi hawl dan in le a hung bawl phuak ka sa, kipâkpi um ka sa. Chun, a lawinu Katie Hoihing hi khatvei chu ken le in in ka chia doisak tak in, tilkhona ka va gen a. Pastor zi, AEOC sung ah pastor zi i nei lak ah hi theologian hi um bêk lo hi, nang hi a um sun lawi lei khen, zia kha chu mite etton thei ding ah pastor zi hoi tak hi ding ah pan lam lai lei ti in ka va tilkho a. Zia chu ama a hin leng an phatchuamna le um hi na ti hile ka kinêm a, a hung khandok dan kha maw, a hung hoi ma ma zing a, dan ah, moderator pa'n a gen gual in, local sung ah WSO ah bial ah, central board tiang ahi ti gual ahi, a hung pang ah active tak ah a hung pan theina ti haw kha, pasal â ding ah le zat tu hoi tak, Pathian gam â ding ah tawsawt tu hoi tak nu ahi ti a kilâkna ahi ziakin lungdam um ka sa. Chun tunung chan â ding ah le kineppi um tak mai, Lalpa'n khansauna in nupa hinkhua hung malsawm zel hen lang, tu in chate mêl a mu a, tute mêl haw le hung mu a, Pathian gam â ding ah te nung ah le ga sua deu deu a tui pawm deu deu dingin Lalpa'n a nupa hinkhua hung malsawm le ti hi ka doisak u. WSO Central Committee te'n dan khat ka la neisa um ahi dungzui in tuni hin thilpiak hung piang ka tin u, zia chu chairperson in hung piakdaw piak intin, committee member zosia'n le hung zui unlang, lim leu ah kilâk khawmpi leu hin pan e. A doi doi a la kichawkna diu, a du du a chawkna diu hung pe ding ka hiu. Kipak um a, YCO Central Committee te hun hung piakna chung un masang kipak thu ka hung gen a. Tuni hun mang ding kha, Vice Chairman pa hi maleh ama sepna lam ah buaina a nei a, zia kha hung kisukawng daw ha ma mai ahinla, damlona in a hung phâk kit leh, hithei talo in ama thasâng in kei ka hung ding a, kipak um tak zet a, ka advisor uh, Reverend Lalkhupboi in zia gual programte haw hung guang lo hi, zia program ka la het lai khan bang bawl ding ti kha, group in le ka la gen sau sau ka lung buai ma ma zing a, kipâkpina sâng a ahinla, bawl thei hi a kihau pua, tulai tak hi khanglai le kigeucha ma ma lai tak hi ziakin, a bang chia leh kipâkpi suklatna in ham khat bêk chu i bawl ngai na ti hi, zia chun keu le thei kham kham in, kisingsakna ti haw hung nei in, ka hung kalsuan u, hunte haw la hung pia zing a vêl in, in neite haw chung in kipâk thu ka hung gen kit u. Reverend Lalkhupboi, YCO General Headquarter Advisor, pulpit ah pat hin, kochuam plan and policy tawh kituak ah khanglai kalsuan ding dan hi nasa tak in hung tilkhou sek a, meeting haw le thei kham kham in a pawtlona ahileh, hun chomcha bek hile le a mêl hung kilâk in, a ngaidante haw hung sungkhawm in, kochuam ahiloleh WCO tawh kikal lo ham ham ah khanglai kalsuan ding, khanglai bang gual ah ma hung sawl to zel ding ti hi ama tupi pen ahi. Zia gual idea te haw chu advice te haw hung bawl to zel in, khanglai le nasa tak in ma kisawn a, ama ti hatna jal in khanglaite hi kihangsan ding ahi. Ka kipâkpi tak zet u. Zia gual hun a matte haw in maban a le hung mang to zel dingin ka doisaknau YCO General Headquarter min in ka hung lân u. A nupa nu damna sêlnate haw tawh Pathian in ama pui to zel a, zia gual hi lalgam kiakletna, Pathian nasepna kawng ah kilungtuak tak mai ah pan hung lâk to zelna hung sep to zel ding uh doisak khawm in maban ah Lalpa na bep sêm inkuan a hung mapui to zel ding a nupa'n un YCO General Headquarter min in doisak thu ka hung lân ahi. Tu'hin coordinator in puan silsakna hung nei intin, YCO Central Committee member a hung theite haw le zia lam hin ding lo intin, lim kilâkna nei ing ka tin uh, zia chu YCO General Headquarter te ka hun tawpna le hi ngal dingin. Staff sanpite haw kha hung lang, i thilpiak pi in lim kilâkna le nei diu ti chu ka vak sut lam masa intin, staffte haw kha, keu office a sêmte haw hi a term nei a umte haw le term nei a ka um sung un, kipâk ni dan in hitin ka kipâkpi uh, ka kilatpi tu a, keima un pocket a pat in sum leh paite dawl khawm in thilpiak piaknate haw ka nei sek u. Tuni in le office a ding a ka seppi uh, ka hotupa in gual hun pha a mat ziakin, kei office staffte'n le kipâkpina thilpiak ka pe nuam u, chu hun pe ding ka hi. Staffte haw hung ti u le. Hun lemchâng lai in ka lawinu tawh kian le hun khat ka silpiak nuam u. Tuni hun mangte gel hi moderator pa dan a minister pa khan a neu lai thu chang a gen a, a khandaw pat tuni tiang ah a hung kithuapi mun pen ka hi ding ka hi. Ama'n 23 kum in Bible a zil pan a, ken 24 in ka zil a, mun chuam chuam in ka zil u chu ka la kihe to pek u. ECT campus a khanglai 96 a ding ah a sung khette haw, a zi ka nu ahi ding, a zi chu ka pute chanu hi ka neinu ahi, ama'n a la kilâk a. Ahile, a zi hile chu ka neu lai u kihe, kei neu lai ma ka het tai ti leh ut zaw le ma hi. Chu hi, ei mi numei volleyball beng ke kha pen a ka het e ka doi ka hi. 1996 kum a, khanglai 96 a volleyball i bet u kha, Pengzang field a kha a kibet u la, ama khut a chu pha le kek chet chet in, a nona na ma le tawi ngam talo ahi. Ei kha nungak lai tu hi. Chun Bible ka hun zil khawm u, Khupi tawh Bible College in le, kei sâng kum khat a masana chu Bible in classmate ka hung hi a Bible College in. Ei zaw chun a dan a gen gual in ECT ah, ahilo, ECCI nuai a missionary in ni khat in ka kuandok khawm u, Guwahati tin ka kiton u a, Guwahati pat in Arunachal a zuan a, ken Guwahati pat in Nepal ka zuan a. A kichen ni un le, palai in ka la pang a. Ei zaw chun tahin ka sêm khawm kit u. Ama chu tuni ama hoi hoi ahi, a kichen ni u ama ahi, kum 25. Ahinla pastor ordination le ni khat a chang khawm ka hi a, keu ti ahi. Hung kichon to pek, kei le kum, lei mun a pang nau chu kum 25 sêm ka hi tai kei le. Ti chu, ka vak et in kei a chu bang gual le in ka mang ding chu ka he pua, amau in a mat hi ka kipâkpi ma ma ua, ka phâk lâkna khat chu hile chu naute haw, Zokimte haw, a nungak kam tau a, kei a nu hi ama chate gual deu dan in a hung kilang a, ka chanu nu lak in hung dingdawsak le, hung pui le bang, Mêl siat talo kha leh ti keu nupa chu puan ka hung sil piak ding ahi. Pathian pâkna la, El Shaddai Female Voice te a la ko hitin, zia zaw phat hileh thu sau lo cha cha genna, BOT lam a pat, ECD lam a pat a hun hotute kipat hun mang ding hi. Pathian pâkna la i sak piak ding El Shaddai Female Voice te a hun mang ding ka ko ahi. Kipak um a, El Shaddai Female Voice te, nu tik cha Khongsai leh lawite a thiam ma ma ve. Tu'hin thu sau lo cha cha genna hotute mi pani a pat in a la ngai ding hi. A masa'n Upa Dema Haokip, Chairman, BOT ECCI, a hun mang ding ka vak ko ahi. Tamin, ahin, EOC hotu haw sung sung ah chu free ahin, ECCI, ECTI hi hoi tan control hoi tan. A chu, hun sawt lo cha cha ti a, sawt lo cha mang ding ka hi. Tuni hin, GD pa in, ama mang in ka ti leh ka pu pa hin, kei mani gel puai tin. Kei a ti leh ka pu pa hi tho chu la in ka ti leh, no veng khat nei na hin na kihe dawm a zi um inte tin, kei a hung kum ka ting. Ama zong phone in bawl lai chu minute 5 tel na gen lo di he ti. Khai, Golden Jubilee lang la chu chuam na tawh bawl a tam nai lo, minute 5 gen lem, um puan te minute 3 zong kisei zo nante ka ti. A chang a sau ta sei den na kihawk chang chang cha bawl kan sei de hin. Ka lungkhamna pen chu Pu Khupboi hi, ka hung a pat a chu, chu hi, hiti mawng te na to hi, hi na daw ti ka lungkham ta. Tu chan lungmawng sia tu hi ka kipak in, in kim thei lo, sepai pang active service haw pang zing ahi in. Tunin ka kipak in, keihaw veng khat ka hi zia vai, keihaw hi a kinuisiam ka hi pua, kiza tum dan ka hi pua in. Chule, GD pa leh kei hi, tu dan a chu kihoubung kivaipuakna chu, chulam a EOC chairman pa dang dang hon, kihotu haw dang ta ti ama ding a zam kei kei bang puai. Advice um lo, chu kan bawl lo, chu kan bawl lo, i ti mai lo hi. Tia chu tuni a hi a kinai a hi thim ham ham ahi in, tuni hin ka gen leh, ama mihing nei tamtak sei ding a um in, a he hon va sei in, a helo ken tamtak sei ni chu mi zong leh, a kei mu chan a hin, ama hi Joseph bang a hi promotion hi fast, gangval zing ham. Joseph ka khua pat a palace leng in piang ta bang ama zong hi, khopina vel a te ahi, khanglai haw ta mi ta pia, song leader mai mai ham tin executive director chan a hung dei hi. A tawhna masa haw chu chu mi le missionary haw chu chu mi le promotion gang ma ma hin. Kipapi am le zing in chule, mi tamtak hi, sapte thu chin si haw hi ama hin, work more, talk less hi puan, talk more, work less hi puan, work more, talk more, a sep zong hat, a taw zong hat. Ahi, zia ka pu pa in sep bang a chu, gitcha ma ma, an bawl khil kha deu tiang um le um intin. Mi zosia hi fel ma ma hin, kei kilawna khat chu leh, la mi ma ma hin, kei zong hi la ka sakna hetlo vang ua hi, Baptist lam haw choir director ti vel a hi hung kihai a sek uh hi. A tawp ka hilo tak tak hi. Tuni, ka sawl a thiam thei in. Kawm a i mu haw zong hung kihut hut in, ka sawl a kipa piang ve zing in. Tuni hin, ama hi, ang khat in, mi hal thei tak, mi kipak thei tak ahi in. Chutiang hin tuni keihaw zong BOT kona hin siam in, tichun group ma zong, GD hetsak thei thei hetsak in zong a tampi ka hung zo pua in program tamtak ti ma nei di chun, tuni hin, kipapina jal in, puan hi mi ka dong tuni a hi pute haw, Vaiphei haw puan lai pi thupi pen ham. A hoi pen a thupi pen GD tawh. Tukum budget zosia a chawk ding a chawk hi ti ka ti leh. Mi ka tot le, ka tot le hon leh. Ama leh ka pute hi ti va he gil lo, ken le he gil lo. Tuni a ding a chu kheng koi khial a thupi um puai ti a chu. EOC, ECCI sum nei sum sa kan chawk lhon hi in. Ti tuni hin, kipapina kan silpi diu hin tin, nang niang dam sawt hon inlang, Golden Jubilee te mu dingin Pathian in phattheina boh lhon hen lang. La sa kiu chan hoi a ka phatsiatna hi puan tuni a hin. Keite hoi ding hi, hi ka pa cha ma ma zing in. Keihaw kawm a lawi upa khat, lawi pu khat hin tin a sim. Ka tei, i tei tai kipui, i zinu tawh, i thi tak a kisim di, ka ga pin khawvel a ti. Tu chan hi bang minute hi nan sim daw yen hi poi tu nan kipa thu kan si in. Tha lo chan te lo sim daw lo mai thei suan a chu. Buai mai thei ta in. Sim sim. He ta lo chu. I mu lo na he ma thu thu ya nu ham nan ke lo hi dai pi lang le. Bang ka pa cha in, tu in GD pang in tin, hun sawt, la sawt lo thul BOT member zosia hung zo, om zosia hung un tin, hun silpina ka neu te. BOT member haw lungsiat ten EOC lang a pat zong le, Senvon a hin Marpau thusei kitenna ama thupi sei hi, conductor pa chu ama hi first division a pass in, kei chu third division a pass in, Marpau a thim a thim in chu chu BOT mun a kan silpi u leh, keihaw tin a phat chai lo hi tan tin, ka kipah e. Kipak um a, hotute hun mat a thiam thei u, lungdam um a. A ban a hun ei mat piak dingin Reverend Doctor Lalrosim Songate, Principal ECD, a hun mang ding ka vak ko e. Tuni hun kipak um tak in i mu hi, kipak um i sa chiat u. Reverend Khupboi tawh a lawinu KT Hoihling hi ECD a na kaikhawm ahi a. Dan khan, Kimkhonei in a romance thu ka vak gen leh ka ngaitua thak a, kei zia hun lai khan Dean of Student ka pu ka hi. He kei lo ka hi chu. Ei them zo ma ma dan. Hilele, zia hawl dan uh hi, pha ka sa, a kihawl dan uh hi. Amau le a kidek zo uh hi di hi. Zia lai kha, hostel le pasal haw a nuai lam ah um, numei haw chung lam ah um ahi. Zia tawh bang ah kingai ah mualpho tamtak a um u. Amaute ni hi, kei student haw zan le va chia sek, va kimupi sek ka hi a le, bangma helo a ka um kha chu, amau le a thiam u le hintin, kei le ei them zo u le hintin. Hotunu Kimkhonei le a na buaipi ten di dan ahi. Ziaziak a ama a di le buaipi man lo le hi. Khupboi nupa hin a chung ah bat tampi a nei u ti hi kihet ding in ka. Reverend Khupboi, KT Hoihling, ECD a hung kai lai u kha le, a character uh hi bangma a hoilo lam gen di a um pua. Pachat um ka sa ma ma mai. Tuni chan ah, Pathian Lalpa nasep, gam nasepna zia tawh bang ah kimang to a, a va um hi kipakpi um ka sa ma ma zing a. Zia program ding thu ah hin a sawt thim ta, hun la hung mat di ahi ei ti a. Principal ka hina dawl a hem bang hem le ka he pua. Hilele ka tha le a nuam ma ma, zia chan a tun thei hi kipakpi um ka sa. Malam ah le hung lawting to zel u hen lang, zia sâng ah nasa zaw in Pathian gam ah Lalpa nasêm in, hung kimang to zel leu hen ti hi ka noppi ma ma, ka deisakna ka va piak hi hen lang. Zia kei hi a chuam deu ka hi, Hmar Thangsu puan ka hung chawi. Zia hi va phusak ing ka tin, zia chu ka hun ka mat zawna hi ta. Hung ding hung lang. Kipak um a. Tu hi pute lam a pat holimna hun i mang di hi. Tu hi dak 2 leh minute 40 leh kit ahi. I program umna lai hi ta hileh, hun sawt um talo ding, an nêkna lam hung ngaithim leu le kilawm ta. Tu hi pute lam a pat a Upa Nengtingen ahi, program a khan. Upa Nengtingen hun ahin, Langchatute leh a nute ti hi a hung gen u. Ziate hi tu ah Bulen Lamphute hi ding ka gingcha. Ziate hi Upa Nengtingen hun ah hin hung kithau inlang, hung kila zawm ngal unla, a zaw phat leh Upa T. Lianma hung ko ding ka hi. Pute lam ah pat a hun mang ding a masa, Upa Nengtingen a hun mang ding ka vak ko ahi. Ahile, ka kipâk e, tuni hin Reverend L. Khupboi le tu ken chu Langneikhuk tin ka tin, Langneikhuk. Ka pa min sak la ka hi, ama hi a lian pen pen ahi. Ziak a chun tuni ah zia tawhbang ah a kichênnaute leh Pathian na a sepnate haw kum 25te tak ah mêl mu thei lawm thei umte hi ka kipâkpi ma ma a. Ziaziak a chun tuni a kipâkpi ah pu lamte a hung zosia kha ei vak dinpiak leu hoi in e. Pu lamte, pu lamte, nu lamte. Ding u. Pai, ei kichut piak tau le. Tu'hin a masapen in pu lam ah ka insung upa pen te insung kuan ken vak ângthang masa ka tin, ti zaw phat tak chule ka chung a pa te inkuan gen hun a nei ua leh gen dingin hun piang ka tin, ti zaw phat tak chule ka nau hun piang ka tin, zaw phat tak chule kei pu te in kei a dawna hi ka tin, ti zaw phat tak chule Langchapute hun pe ding ka hi. Hun sau hi, thak niam chu ka hi ua hile le hun sau hi mang bêk bêk lo ding khial ti kha ka vak gen nuam hen lang. Tu'hin a masapen in ka u te insung hun vak pe phot ing ka, hung kitiang thaw ing aw, lam ahi mang te um lo e, a ding tho nau ti le um lo. Ahileh a next ko tiu, ko Thangte. Um lo ma, um lo le, ka nau Lianpu te, um lo. Amau hile gilkial thim ta ding maw. Ahileh ka lawinu hen lang keu ka hun mat diu chu vak mang pha ting ka ti no. Thilpiak thei thupi bangma ka nei pua, zia bêl kisung hi i pu leh pate'n lenna bêl a tiu hi, zia hung pe ding ka hiu. Hi chu amau le ei sângpi lo ti hung chile, lim kilâkna le hung. Ka pu dang a kote kha GPay ahiloleh cash ei piak ding ui ta. Ahileh a kipâk um a, tu'hin Langchatute hung kit ven lang. Zia chu amau a hung zaw phat tak ua leh lim kilâkna leh hung nei ding i hiu. Zia zaw phat tak leh hun tawpna ken hung le lâk kit ing ka tin. Keu Langchatute hi Bulen a hun a kimat phat ahileh, min ei he zing sek ua, lam hi neu khat hung helo deu ding ahi zing, neu khat hung gen ing ka tin. Bulen hausapu, Pu Soizalang chate pat ah a tute haw zosia hi Langchatute kiti in ka kimin vo a, a him ne ka hiu a. Hi chu program ah, nopni dan ni a hin, program, keu unau kidevelop phat ahileh, kipan ing tan hin a dan ni hita le le, kipanpi tuna ahiloleh kipâkpi etsakna in thil neu cha cha kipe sek ua, zia hi tuni hun hin keu le hun pe ding ka hiu a. Hun sawt thim bangma kile, neu khat ka u te kum 25 hial nupa um hinau Pathian mapuina hin a kichian ding uh ka lunggel, kum 13 vai chawk ki Bulen pat khan, ka hu pen zi nei di a zi le mêl a mêl hoi ti, kei kha en ding a kichi, kimu ma ma zing, biakin a la dim ta sung kichang zo lo. In mai a TV khat kitung intin, bangtin hung ki on tiam a ti ka nga nga tawp chan kha kingakdok zo talo. Tu chan kum 25 sung hi gendokna hun ka la i mi tu gendok ka hi. Tuni kha ka hung vai gei thim a, te hawlai pa kiang ka tu mawk chu le hile, a masang lam hin, chairman pu'n, a awng talo hin hung ti phat kha, chiang ngai kha chu sung chang zo lo ka hi, first time ka chu dai di, hung del lo ka hi kha. Hi chu ni a khat, kum 25 ding ding ka im bu kha, ka hung gen lo ka hi. Tu'hin, hung khawm un la, lam satute um zosia kha tawh, ken, thilpiakna nei ka tin zaw in vak lai hing tiu. A nute, nu lamte, hun lo piang ka tin, amau hile thugen sau gen talo ahiu. Thugen chom chom hung gen in ahiu. Amau le hun pi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa'n malsawm pi ta se aw. Kipak um a, a kihik hau ma mau ahi ziak a, ka gen di chu la, tui pu tin a hung pu ta. Gen leng, a khawk thaw nai maw. A masapen in, i mopau hi, nang le la awimaw diam u, ken le ka la awimaw thim a. A ziak chu, kichen ni hi, bang sil sil in, silver jubilee hi hung kichei leh kilawm i ti leh, va âk gual in a hung bawm pek tuk a. A leh ka gel kit leh ken le ka awimaw leh kei le thangchua puan chu ka chêng a, a thangchua ahiu ka ti, thangchua puan ka chêng a. Ahi chu ka gel kit ahileh, ahi di mawng a lam, a nu leh a pa'n la pam a la chan chan ta, a suapite'n la pam a la chan chan ta. Zia chu a action a hung thaw ahi ka ti, ka awimaw di kit ta pua maw. Chule, nute hi a dam sunte'n, bel, hung piak di ka gua a, a ziak chu thil dang puante haw ka leng la, amau hi, chang lo pua kha na ka ti. Puan kipe leh khial koi haw hi kikawk theilo ding chu maw. Ka ti, bel hi pe leng u, lungthim nei tak in, a nute le hung ko khawm intin, bel di ma sa hun intin, ei ko in a kinem ma le ka hung piak gual chu maw. Chuleh, bel ka hung piak ding uh hi a mêl et leh, bel san nei pua, bel kâng chit chet ahi. Tu hi kum 25 Pathian lalgam na a sêm tau a, a dam sung siau, kum Golden Jubilee tiang a hung mu ding uh le kinem kawm in chuleh, bel thiangtho, Timothy a zik gual ah khan, Lalpa mat tâk bel thiangtho a dam sung chiau ahina dingin ti etsakna'n, zia bel hi ka hung piak ding uh ahi, nute kha hung aw. Kinneu ahi, Lemmawi ahi, Manu ahi, Hoineu ahi, a leng kei in hung aw. Nang ding kha a da, ka lawinu hun mangsa di di kha ba ko. A khawk lo pi maw. Ahile, lim kilâk di ti hi, ei u mêl hi doilo khat a hem le. I ti gual in, kipâkpina hi a lian pen, bel kiti hi, upate'n le i khangdai ahi ziakin maw. Sa la hun hun ding ding uh ahi, sa, Hoineu le hung le aw, niam nai hoi. Ama le a um. Bang hile, bang hile le ko hem. Nute a English pau khat zik bung a ka ti si. Presented to Reverend L. Khupboi and Mistress Kathy Hoiding, 25th anniversary Silver Jubilee. Te, by nute. Ken hun kong mat kit ding ahileh hun sau la ta pua'ng ka tin, tuni ah kichêng thakte, va ti kit tai tin, kichêng thakte, tu tiang ah Pathian in a kichênnau a hung tung kit kum 25 tiang vêngtu Pathian chung ah chun kipâk thu ka va gen kit a. Amau hile dam tak in a nasepnau a khawvel khualzin sung hi insung limnate, malsawmnate leh bangkim lalgam nasepnate ah Lalpa'n umpi zel ta ti chu ka va dot piakna hi, ka kipâk e chan chu. Tu'hin pute lam ah pat a hun ei mat piak ding Upa T. Linma a hun mang ding ka va ko ahi. Tuni Pathian kiang kipâk thu i gen khawmnau ah a bîk tak mai ah Reverend L. Khupboi leh Kathy Hoiding kichên kum 25 Gold, Silver Jubilee leh lalgam nasepna kum 25 dinna chung ah kipâk thu i genna chung u, a numei lam Kathy Hoiding pute lei het phâkna chung un kipâk thu ka hung gen a. Beisei khialna lam ah ti gual ah pute hun, a numei lam hun ti gual hi kei het khial ahiloleh a um zep zep pua ti gual ah numei lam pute tiang lunghetna chung un i kipâkna hi sâng tak zet a. Kei ka hung din dan hi lawi khenkhat hin la lung u le dong mai thei hi ua. Kathy Hoiding i hileh, pate hi suapi pasal pathum ahi ua, numei paguk ahi ua. Numeite lak ah Kathy Hoiding ka ni, kiua a naupang pen pen Boisi chanu ahi. Ti gual ah chun ka ni dangte hi tu hi mi ni bep a damna lai u dang cheng in la mual liamsan tau a. A hung ding dawl ding pen hileh inpi ka palen ti Pu T. Pakhai hi aman la nikhua khan in la mual liamsan ta. Ka pa ahileh maleh taksa hat talo, kum le hung tam ta hina dawl ah mi lak hile pang bek bek thei talo hi. Zia bep chule hilo ah, zia chu hi zing lai a ti zaw ding hintin, keu tute lak ah hinle, keu hung ding theina ziak hileh, ka hung ding theina ziak hileh, Hoiding hileh, a nungak BTh a zil lai vel kipat a, keu in kipat a zil in FMS in a la support a, ti gual ah chun inpi lam kipat a thâkna hilo ah, keu ka pate Reverend T. Lamboi in kipat a thâkna a la kineina hina dawl ah, keu in a la seilian deu diak ahi. Ka pa'n le a holimna'n a la gen sek a, tute sukpi ting ding hi ka la ngaitua sek hen, Hoiding bep hi a la kisukpi ting thei a ti hial in khatvei holimna a gen ka vak gel lok a, ti gual ah chun Hoiding chung ah hin a pute tinglo ma ma hi zing leng unle, a kalsuanna Pathian in ma puipiak a, a pute sappau i vak gen hileh i pau i vak gen thim pua, kipâkna sâng tak, pride ei piu a, ti gual ah chun ama kalsuanna insung a lutnate, Reverend L. Pastor insung ah va lut in ti gual ah chun Pathian in ma puipiak a, ma a malsawmna chung in a pute'n ka kipâk tak zet ui ti chu ka vak suklat thei hi'ntin. Chuleh, a pute ka fel pua a, ka ngaina ding gual un le ngainatna ka sulam zo pua a, vethâkna lam in le keu hi a fel lo zaw ka hiu a, amau nupa hi a fel ma ma zing u, tute lak in le ti gual ah chun insung, keu a pute, ka fel lonau le tampi um intin, Pathian min in la ngaidam hung don a, zia ban ah chun nupa hinkhua hitaleh Pathian lalgam nasepna maban a kalsuannate le Lalpa'n a le tam tak in hung malsawm leh ti chu pute lam kipat ah doisakna ka hung lat uh hen lang, tun keu le ka bawl thei sun lawinu Kimneichawng Chawchawng in thilpiak ka bawl thei sun uh etsakna'n hung bawl in ka tin un, zia ka piak zaw chuleh pute lam ah nute in le bawlnop a nei u, zia chu hung bawl zom ngal ding ka hiu ti chu le ka vak suklat in lang kipak hi. Nute hi la zal in, bangma thupi kibawl zo kei le, puan, thansua puan khat hung sil piak ing ka. Kei le ka puan chawi ah kipat hin ka hung kipatna hi ding la hi a, Chiangkuan lam ah kipat ah puan thupi pen hung silsak ka, kipâkna etsakna. Kipak um a. Chanute leh nute hun hi ding hi, Nu Mercy leh Nu Thianneiting. Zia zaw phat leh tualsung kochuamte hun hi intin, El Shaddai Church in hung la intin, hi hin Lamka nu Pastor Bial, Lamka sung Pastor Bial leh tualsung kochuamte i kham intin, i piak ding kha i piak ua, kam khat kam ni gen a i zaw thei leh kipak um ma ma ding ahi. Chanute leh nute hun ah hun mang ding, Nu Mercy leh Nu Thianneiting a hun mang dingin ka vak ko ahi. Thu gen sau, gen di tampi chu ka koi ahileh conductor pu'n ei warning nasa talua. Awl in a nuai lam in kigen tho mai intin, tuni U Khupboite Pathian nasepna leh a kichênna kum 25 tin ni kipâkpi etsakna keu le a suapite leh nite in bêlpi ka pe ut ui chu. Zia khel chule ka kipâkpinau lianpi pe ut leng le zia khel le aw ka ti dem ka nei pua. Zia a lian pen ahi zia. Nite a bawn un tawh i suapite kha hung en lang, vak pedok vat vat e tin u lim kilâk pei tiu. Tuni hun ah hun hoi leh hun pha ei pi i Pau Pathian kiang in kipâk thu i vak gen u. Tuni hin ka chapau Reverend L. Khupboi leh ka chanu Kathy Hoihing te Pathian nasepna leh a kichênna kum 25 chan puitungtu i Pa Pathian lopina leh chawihoina i vak pe kit u. Tuni hin ka kipâkpi ma ma ziang u nute hin. Nidang ah khan pate haw Jubilee, nu leh pa kichênna Jubilee leh, zia ban chun chanu thâknate, chapa'n zi a neinate haw in, kipâkpina thil ka la bawl u. Ziate haw chu hung kichai in, tuni hin ka chapa, zia gual tawhbang ah a kichênnau leh Pathian in, Pathian na a sepnau kum 25 tinnau Jubilee, Silver Jubilee ah thil pe thei ding ah ka um hi ka kipâk ma ma ziang u. Ziak ah chun tuni hin nute'n le thilpiak ka pe nuam u. Tu'hin nute kha hung unla, hun a kinaw tâk ziakin, ei thilpiak diu kha le hung chawi unla, ka kipâkpi ma ma ua. Ziak ah chun amau le Pathian in malsawm to zel intin, tichun hun dang dang ah te haw Jubilee le, Golden Jubilee te haw le mang to theina lai dingin Pathian in malsawmna pe leh ti chu ka doisaknau ka hung gen u hintin, tu'hin ka kipâkpinau a, dekchi khat hung piang ka tin u. Hi hin nute a hung theilo le ka um u, a hung thei sunte'n hung pedok ing ka tin u. I thilpiak, tuni thil hung pekhawmte Nu Lianleng, Nu Tingnu, Nu Phala, Nu Vâknu, Nu Tei, Nu Kimnu, Nu Niamboi, Nu Thiannu, Nu Mawmawm. cheng hin ka hung piak uh ahi. Zia chan chu ka piak uh ka hun a kichai ngal ta. Praise the Lord. Kipak um e, nute pate haw, chanute nute haw, fel thei u, hun ma i thiam u, a tawp lam i thiam deu deu u, la chung kipak thu ka hun gen a. Tualsung kochuamte hun ahi, EOC El Shaddai Church in hun mang intin, zia zaw phat hileh Lamka Nuai Pastor Bial Committee, a zaw Lamka Nuai Pastor Bial sung ah kochuam umte hun mang ding um ahileh, thil pe nuam hileh, hitin zaw leh Lamka chung Pastor Bial hung hi kit intin, zia sung ah khan a zaw phat leh i dan ah chun chia dingin EOC El Shaddai Church lamte hun mang ding ka vak ko ahi. Tuni hun a Reverend L Khupboi leh U Kathy Hoiding kichênna kum 25 tinna tawh, ministry tawh gam a ding a sepna kum 25 tinna lopna a kochuam chanpite, El Shaddai kochuamte'n ka kipâkpi tak zet u. Thil tampi ka pe nuam u ahinla, thil tampi ka pe nuam maleh, piak lap lap khat pe zo lo ziakin bawl thei sun sun tin, a ban le lo in, amau dei dei a lat thei diu tin, envelope nêkcha hung present in ka tin u, ti chu hun zawna hi mai ding ahi. Keu memberte hi tua umlo tawh um sun sun hile a tam zaw tuan mai lam ahi ziakin, dan leh program kichai lam leh lim lâk ding ka mai ka tin, zia piakna hung ding ka tin, chu hun zawna ding ahi. El Shaddaite kichai lai lo ka hiu a. Kipak um ka sa tuni hun hi, guanggalnate haw hi mihing chan tum ahi, lawtinna vang Lalpa kipat hi ti gual in, tuni hun a hin i lopte niu hi a phat zal leh a fel zal hi mu thei ahi. Fel lo hen lang, phalo hileu mi zia zat zat hin va kiuap lo ding ahi maw. El Shaddai, Aizawl a kipat ah zia lam ah hi program hung kimang ahi. Hilele hawl dim hial in i um u. I gelkhawk u, gelkhawk thei le ahiu a. Ziak ah chun amau hi pâkcha um ma ma ahi ti hi tuni hun hin ka vak gen dok ut u. Tichun, a nu hile a fel a, a pau hile a fel a, a fel gel gel ahiu a. Maban a le, zia sâng a hoi zaw leh pha zaw a hung mat to theina ding uh hi nute hin ka doisaknau le ka vak lat hi hen lang. Ka lawite haw kha, ti gual khan, memberte haw hi an hun a mat lawi bang bang a, a mat hem tak ahi tam ka um pua a, a um sun sun kha hung intin uh. Amau haw a hung kâl in keima private ah puan ka silpiak ut a, chance a la lang ka tin, a la silpiak ing ka tin. Zia sung ah chun ka lawite kha hung untin, memento hung piang ka tin un, zia chu ka hun chainau hi ngal ding ahi. La khuti tho tho leh YCOte leu chun zom zing u. El Shaddai YCOte, El Shaddai, a zaw leh bial secretary pa'n hung chun zom ding e. Kam khat kam ni gen lo ding ka ti leh gen lo theilo ka hi ziakin, hung gen ing ka tin, kum 25 ti hi a chom kei pua, kei u, El Shaddai YCOte zing khu lei et in, khanglai khu kum 25 khu a tam zaw khu kum 25 nuai lam ka hi nalai ui, ti chu ka va tâk lang a, Pathian in kum 25 sung ah hin la ginumnau la sulang u, chun pulpit chung ah la ginumnau ahi, chun hepina ti thumal hi pulpit chung ah sermon bep hilo in, a tak ah kei u khanglaite haw le long sut, mu thei ding ah long sut lah ziak un la chung un lungdam thu ka hung puang uh ahi. Nupa hinkhua ah hin, gospel ministry ti leh insung family ti hi a kicompete hilo in, insung leh gospel ministry hi, Insung ah hin gospel ministry hi hin insung hi subukimtu ahi ti le, kei uh khanglaite long musak u, long etsak ziak un la chung un kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Chun kei uh khanglai a bîk tak ah, local El Shaddai khanglaite â ding ah hin nang uh ka pi leh ka pu Reverend L Khupboi leh Pi Hoihling hi ka spiritual parents la hiu ti chule ka hung tâklang kit ahi. Ziaziak chun kei uh khanglaite'n le kipâkpina ti in, thil thupi tak le chu ka bawl zo pua, ka lawite hung intin un local El Shaddai YCOte, khiangkawi pakhat hung silsak ing ka tin un, zia chu ka bawl thei sun uh hintin. Chun Pathian in hâtna leh ginumna leh lungdamna leh kipâkna chu, kipâkna hi hun pe to zel hen ti chu ka doisaknau ka hung lan uh ahi. Happy wedding anniversary. Kipâk um a, tuni tak hun hi program hi ka vak et leh ka vak huphur khuthiam ma ma zing a, kikhuthiam lo ding dan hi ti hi ka vak mu. Program mangte hi thiam thei ma ma zing ui, kipâk um e. Keu hi Lamka Noi Pastor Bial ah kipat ka hi ua, tuni hun hin keu'n le thilpiak neucha puan ka vak silsak nuam u. Zia masang ah chun thil gen ding poimaw ka nei ziakin hi chu vak gen masang ka tin. Lawite Lamka Noi Pastor Bialte haw kha Lamka hin hung dinpiak unla, lim kilâkna tawh puan silsakna nei dingin kisingsa i tiu in. Tuni hun ah i director pau Reverend L Khupboite nupa'n a kichen taksa le kum 25 ahinau, a kichen kum uh thagau lam le kum 25 ahinau, lalgam nasepna Pathian in a puitungnate haw ziakin Pathian leh amau chun kipâk thu i vak gen hi hen la. Chuleh maban a sepna dingte haw zosia leh Pathian in hung malsawm in hung umpi in amau hung puipiak zing tau hen. Chun zia ban ah chun ka vak belap khat um chu, ka vak ngaitua leh ama hi dan ah i gen taksa gual uh khan, Bijang ah ka um khawm lai uh chun bang bawl hem ti chu ken le kihe pua, kâl lak leh ball pêk ah la pang a, kâl lak leh Bible zil ah la chia, kâl lak leh phai lam ah training ah la chia ti chun a la um khawsa mi le hi ka vak ngaitua hi chun, fel tak mai in Pathian thagau lamkai in a hung kipuihuai a, a sepnate haw le a vak hung sep tonate haw hi ka vak ngaitua chun haksa tak in a hung sêm to a, Shillong mun hita inlang, Delhi mun hita le le haksa tak ah tin hung sêm to zel ah director hung kai hi ziakin, a bîk tak mai in keima mimal in le ka vak ngaisâng thu ka vak puang ahi e. Tu'hin kipâk i sepna bialte'n hun silsak ing ka tiu in chu ka hun chaina hi ngal in a. Zia hi Bethel Church te'n le hun lemchâng lang ka tin, keu'n le Bethel Church EOC te'n, director pa, nupa nu, Pathian nasepnau leh kum 25 kichen kum lopna kipâkpi ma ma ing u. Keu'n le khiangkai khat hung silsak ka kochuam min in ti chu ka bawl thei mai intin, local secretary pa hung hen lang, hung chawipiak intin ti chu keu hun zawna hi ding ding e. Hun a kinaw ta, ka hung tai, ka hung tai thaw zing ahi. Lamka Noi Bial WCO min in hung ding ing ka tin, tuni i hotute, Pathian na a sep kum 25 a tinna le, kichian kum 25 tinna a matnau ahin, kei u Lamka Noi Bial WCO te'n le ka kipâkpi ma ma zing u. Nupa'n kikal kim ah Lalpa nasep a thupi dan tamtakte i vak ngaikha ta. Thupi ka sa, etton tâk ka sa. A bîk tak mai in Nu Hoihling hi Lamka Noi Bial WCO te'n tulai tak dinmun ah chairperson ah ka nei uh ahi. Secretary chu kei ka hi, ahinla, bangma hi het vingvai le ka nei pua, kei â ding ah hin ka first time ahi nalai a. Bangma kim hi ka dong sek a. Aman a châng châng leh ka kisunla ma ma sek ahile le, ka kisunla châng in le helo ding ah ei ginchâkte kha ei hung hil zel sek a. Tulai tak dinmun ah hin kei â dingin ka teacher hoi ma ma zing ahi. Taksa leh thagau ah ei hiltu, lampi ei kawkmutu ahi ti chu ka vak suklat hi hen la. Lawite kha hung khawm intin u, tuni hun in vice chairperson in puan ka hung silsak nuam u, zia chu hung chawi intin, zia masang ah chun, ken le thilpiak ka vak pe nuam a, zani khan ka kigel, ka kigel a, Kei a ding ah zia gual a man tam ahina hin ken le bang hem khat bêk piak chu ka nuam a, ka chanu a panina nu kiang ah hin, eima khut sung ngei ngei in pâkcha siam hitin, zia chu pia hitin, kipâkna bukim pen ahi ka ti, pâkcha ka hung siam u, zia chu ama'n ei san piak intin, zia ka piak zing lai hin bial committee-te a um thei ching kha hung hawm unla, puan vak silsak ing ka tin uh, lim kilâkpi ing ka tin, chu ka hun zawnau hi ding ahi. Lalpa kum 25 tiang hung puitungtu hin, kum tamtak Lalpa â ding ah na sêm khawmna kikal kim ah, Lalpa lalgam nasepna kalsuan khawm thei dingin hung mapui zing ta hen, ka kipâk e. Lamkanuai Pastor Bial sung ah tualsung kochuam hun mang nuamte leh Tu'n Lamka Chung Pastor Bial Committee-te ko ko e. Lamka Chung Pastor Bial min in kei hung ding tak in, CP pa ding ding ka tiu ahileh taksa damlo ziakin ama hung thei pua. Committee member-te kha le lim vak kilâkpi dingin i thilpiak uh kha le hung chawi inla, lam ah hin committee member um thei zosia kha hung unla, la hung sung un i kam khat kam ni hung gen ing ka tin. Tuni a Reverend L. Khupboi Pathian nasepna kum 25 a tinna leh a kichênnau kum 25 a tinna lopna ding ah ngaidan chialna Lamka Chung Pastor Bial chialna hung bawl dungzui in emergency committee meeting hi ka nei u, zia chu thupukna dungzui in amau hi kipâkpina thansua puan silsak i tin uh, ti chu ka thupukna hi ziakin zia thansua puan chu hung silsak in ka tin uh, lim kilâkpi in ka tin uh, ka hun zawna hung ngal in ahi. Keu Lingsiphai EOC kochuamte keu a tuni hi thei leh minute 10 bêk mat ding ka ti hi le, i thei ta ma ma pua. Bangma le hung gen da ing ta ka tin, kawite ka hung unla, thilpiak bêlpi khat hung piang ka tin, hi chu hun zawna ngai ding e. Ka kipâkpi tak zet ui. Kam khat kam ni bak gen ka tin. Hotupate nupa'n kum 25 Lalpa gam a nasepnau leh a kichên kum 25 tinna invitation EOC Veng Nuamphai kochuam in le ka mu a, ka kipâkpi tak zet u. Lalpa'n a maban kum a mat to dingteu le a Thagau Thiangtho in ama pui in umpi zing ta hen. Thilpiak neucha hung pe ding keu a, ka lawite ni khan i puan silsak diu khang chawi inla, memento simdawna nei ka tin, zia chu ka hun chaina kit pedok ka tin uh. Evangelical Organization Church Veng Nuamphai kipâk thilpiak, Reverend L. Khupboi Vaiphei and Mistress Kathy Hoihing, Pathian hepina ziak ah ama lalgam nasepna kum 25 chan lamzang tak ah hun mang to ah, tuni hin hung puitung a, belampu Muanum la hina hi a lopi in a thupi ahi. Zia hunpi tawh kituak ah nupa na kal kikim tak ah Khristian insung nuam leh piting la hun siamnau kum 25 tiang Pathian hun mapuina hi a lopi in a mantam ahi. Zia hun chan tiang Lalpa puihuaina la chan hi EOC Veng Nuamphai kochuamte'n ka hung kipâkpi ma ma ui, ti suklatna'n zia thilpiak hi doisakna sâng pen tawh ka hung piu ahi. Ama lalgam kêkletna ding ah hât tak leh hângsam tak ah hun sêm to zel dingin Lalpa'n nang leh la insung mite hun mapui in hun vêng zing ta hen. Kochuam sik ah Upa J. S. Kailal, Local Chairman, Michael H. Pauboi, Local Secretary, 2nd June 2026. Lungdam ma tu hin, Pathian pâkna la El Shaddai Female Voice te hintin, zia zaw hile kipâk thugenna, Hotupa Reverend Doctor K. S. Khaizakham intin hun tawp dan kup latna, Reverend D. Lulun Vaiphei CGVIMC, zia hi hun zawna hung hi ding hi tai. Tu hi female voice te Pathian pâkna la sa dingin ka ko ahi. Kinaw de le sa ding a. Tu'hin a chate ti hi hun mang ding hung ko ing ka ti. Zia zaw phat chuleh kipâk thugenna hotupa Reverend Doctor K. Khaizakham in ko kit nailo dingin a hun hung la ngal dingin ka va kisak ahi. Kipâk um ka sa tuni. Din hi ka ut ahile, nungluite ka gel daw le, haksa ka sa. Din lo pi ka ti hi la. Ka naute chung ah hin ka kipâk ma ma ing a. Hiziak ah chun keima ka phuak e, keima kiga nge thansua puan khat ka va silpiak nuam a, zia chun Ka suapite hi pasal pathum, kei cha um mai ka hi. Kei a pat ah kilak a malsawmna chate ka nei a, pali ahinla pani hi tak in a um pua a, pani a um u. Ziate gel chun le ka pute chawihoina'n thil ka pe nuam ui a ti, pâkcha khi hui hung a cha king ti nu zia pan in, hung present diu chun present intin uh, zaw phat leh chate, neite, Zokimte'n hung zui intin uh. Zia chu ka hung chia ding dan hi, tu'hin Lalpuite, kei chate unau in present ka piak phan a. Chate le ka kipâk u. Keu a ding ahi school hi, ka nu tawh ka pa hi a thim hi amau teni chau ahi ta. Program hi a gen lo ka kha, ka kipâk, ka kiho khawm u. Ahileh gift piak ding ka ti u. Gift piak ding chu la pui a pui meng. A tawp tawp ah memento ahi hepina chu gen hi tiu ka ti u. Memento ka hepina. Memento hi hepina ka ngainatna thu kong zik u ka piak u tu ahi. Ka thil zik u hung sim thang ka. Happy 25 year wedding anniversary. Chungkhunu Bulphun, lungsiatna beingawn a kipan in, hepina ginum leh titakna pum in, chuk leh khâl gen senglo, hung pal theng ah, a tak chang tai maw kum 25. Malsawmtu'n a thawnsak puai la ginumnau. La vang un, la van choiteu u lim in ka leng ui. Bangtin hepi lo thei ding ka hiu em? Thutim mai ah tawp lo hepina, a la ngei ka chun leh zaw mêl in, insung thi khat gual ah kânkhawm in, zawna sana lal khuk ni tiang ah ginum din, pom lai von choite'n lam etna sâng pen tawh, zia hepina thilpiak hi ka lân ui. Date, 2nd June 2026. Hepi tak ah a petute, Zokimte unau, Bettyte unau, Golamte unau. Unau pasal pathumte lak ah amau hi tuni hun a hi, kum 25 ti mang thei ahina ziak un hin kei un le chawchawi tawh, chawchawi thawng in la, tukin eite ni le i kipâkna thilpiak vak pei ti. Hun kinawh le le. Keihaw hin mang nuam leng un le mang theilo ka hinau hin, tuni hun ah hin ka kam un ka gen thei pua a, ka kipâk tak zet ui ti hi ka suapite ni chung ah hin, ka kipâkna thu ka genlatnau hi me hi zi hi. Kikhen i tin u, an ne tai tiu tin a pung ziang ta. Hilele gen lo theilo tamlo um a, tuni a hun mangte hi kipâk thu gen i poimaw eng hilo ka ti le khat le eng hilo pua a. Hi ka chun a kilawm ka sak ka teptete chau hung gen ding ka ta. A masapen in tuni hi chu kipâk um pen pen chu Gunui tai nuai ah zia hun hung del mipite khenkhat hi chu hun ka nei ziak ua a lo theilo ah pang ka hiu a. Zia tu hilo ah la hung lo le phûl thei hi kei lo. Mipi hung khawm zosia kiang ah masapen in kipâk thu ka hung gen ahi. Zia ban ah hun mang ding kiguatte tam ma ma zing maleh, tam ma ma zing ti kha tuni vel ni vel i gen u ta. Kei le a draft eng thot a kha i pe lo man ta ding u ka la ti hi. A le khat bi um leh hung ka ka i ti, mi draft sak kha ka bawl chi neilo ziakin ka limsak ta puai kha. Hile pani vel chu a la khat chu hin kilawm tak ahi. Zia chun panmun nei kiguat khat le absent umlo ah tuni hung khawm hotute zosia chung in kipâkthu ka hung gen a. Hi ban ah chun thilpiak i taksa u present chau hilo in i thilpiak uh tawh tuni hun i hung mat uh hi kipâk um ma ma zing a. Chule Vengnuamphai kochuam in i chotna diu hi hung tuidawpi gu Ben Salho hi, chuleh arrangement a la buai zosia leh decoration a buaite a min u ban ban ding gen ta tang ka tin, i tawh chung in kipâkthu ka hung gen a. Chun Mata Hausapu hi tuni a i me diu tuak lak ah pakhat ahi, a dang chu ka he puai, ei lo um leh amau mawpuak i tan tin, Mata Hausapu chu ka he mai a, Pu Lalnunkap. I chu ama ziakin kipâkthu ka hung gen ahi, ban ah chun an chang tuak leh um u, i tawh ziakin kipâkthu ka hung gen ahi. Chun hall hi ahileh, ei leh ei kipâkthu gen ti lo bang thimna, tulai tak ah a hotu hile le, zia tak ah thunei hi ama hi pua, executive committee ahi. Hi mun hi lemchâng tak mai, a mun i ti phat leh chu a mun pep ahi pua, a kîmvêl ah a hung zosia le gari koina di a mun a lem a ngai a, zia di chu leh a ti hi deu mai thei hi. Amau umna kochuam kha le chu hi, zia zat kikhopna di chu arrange bawl thei um ma ma di le le gari koina di um lo ma, parking um lo di chun kochuamte'n a hetthiam diu kinep um ka sa. Chun a hung zosia ding a le a area bang cheng, nava ka i ziakin zia hi ei phalpiak executive committee kiang ah le kipâkthu i va gen ahi. Zia ban ah dan a khan a pu kiang ah le ngaidam a vêl ka dot kit a ta. Ka nauteu hi amau le oimaw thei ta pua, pate'n a hung pat ui ta, a min uh hi a la chawp vek ua, a phung min uh le kihe thei lo e. Zia chu tuni L Khupboi ti hi lang ngel la hilo, thlum ding la hilo, kua diu ti di leu a, a pu Langneikhuk ahi. Tuni Reverend Langneikhuk tin kitâk leh chu ua nuam ma ma zing ahi. Hilele a la ti lo ta lak lo hi. Hi chu a pate pat a la pat sua lo hi ta ti mai ka, ka unaute ka oimaw nai lo. Zia chu ken ka inkuan kikhopna ve ka gen sai ta, a ban hi chu sudik tai tiu. Kei chu min ei za manu Reverend Kham a i ti le ka lungawi bêk lo hi, Reverend Khaizakham ti mai. Ka pa lian pen, keu pa hi thum ahi ua. Tuni Khupboi pu hi ka pa lian pen ahi, Thupkhai. Kei pa khan a neu lai ua pa na thisan e ta ziak un, ka u hi u a le ka nei, pa a le ka nei ziakin ka chapa min ama na sak lei tin ka pa lian Thupkhai, Khaizakham ka hi. Ka kiletsakpi ma ma zing a. Zia chun Upa Thupkhai, Khaizakham ti hi Lalpa'n ei hetpi ka kipâk ahi. Zia chu ka inkuan u ka kihilsau hi mipi lak ah ka hung puan lo ahi. A nung in chu a hung bawl dik ta diu ka gingcha. Ka phung min u le het thei mawng mawng hi talo pi a buai buai um a tai. Chun tuni hin a pu'n a hung gen, a thu a hung patna kha ama'n hung gen zing a na vak ahi. Hiloleh ken hung gen ding ka tin chu, hung nuam bêk talo hi, ama'n hung gen a tak zia ken le ka hung gen ahi. A pute ki ka la ngaidam le ka la dot dot ahi. A bang kua kingaw ta di, a pate u mang ngaw di hi ta in, chun ka tuteu bêk hin hung suk dik ta diu ka kineng ka ti, tuni tu leh chu a hung zosia na heu inla, la min a ting ziak uh. Pawl 10 leh exam a sang ngei ngei u la min a suk dik uh ka ti ahi. Chun ken Khaizakham ti ka kiletsakpi gual ahi, la min tung kiletsakpi chi tun la, la pi min, la pu min mang lo dingin, a min saktu min mang lo dingin ti ahi. Tuni a pu pen ahileh a beina sawt ta, zia ban ah a pu, a ban ah a pu pen le tunai cha khan, hausapu, Pu Khamneipau in ei beisan a, chun ama hetzingna dingin a coat ei chawpiak hi ka hung âk ahi. Tuni'n a pu hi um a kipâk di dan hi, a pute hi ka lung a dam a ziak chu, la thupau, la zui zo dan hi a nasa la, la cover zo dan hi a nasa ka sa ma ma u chun, tuni hin kipâk thu Pa Pathian kiang i gen chu le cha chungnung pen ahi. Tuni program i sukpi tin piak a ban tak ah kipâk thu ka genna chu a pute leng ahi. Chun a pute'n tuni chan la tupa taisan kei lo a, nusia lo a ti, lam zui to char char u zia hi pute chung in a vêl in kipâk thu ka gen ahile. Zia chun ka gen khial a um leh, gen, kipâkna ngawl hi, Lalpa min kingaidam i tin u, chan chun ka hun hong zo ngal ding ka hi, ka kipâk e. Masa, kipâk um hi ka sa, kochuam lam ah lawi upa za um tak takte haw, tuni hun tam takte haw'n ka program uh ngawl tak maite haw lei hung up piak u, masapen in kochuam lam ah i lawi upate, thagau leh taksa lawi upate haw, ei uptute haw zosia leh mipite haw zosia chung in masapen in kipâk thu ka va gen hen la, ka pa'n a gen kim a, gen khâk lo a um pua. Zia zing lai ah chun, tuni hun ah zia gual program a la kimat theina ah, ka gen ut hi a tam a, dan a gen gual khan, thil tamtakte haw um a, hilele hung gen leh hung sau ding, dan a i mat sau sau kha le tam zaw ding, a zaw leh gen khial le hung um kha thei ding ahi ziakin, zia chu a mimal a ban ban ate haw hung gen talo in, tuni hun ah hin a masapen a Pathian kiang kipâk thu ka gen ban in, ka lawipa U Khup jal ah keima hi tuni hun ah nu hung hi thei leh zi hung hi thei ka hi ziakin a masapen in ama chung in kipâk thu ka va gen hen lang. Gilaga malsawmna Lalpa'n ei piak, bang he ka gen khial ha. Chate haw, Pathian malsawmna ka donte haw ziakin amau chung in kipâk thu ka va gen kit hen lang. Tuni hun ah hin, keu tegel, ka la kichen uh thilpiak neucha tamlo cha ka va bawl nuam a, ei le kichensaktu hi ka va pe nuam a, Reverend Zun Lam hi a hung ding a, insung mite in a kha le chu ka va chial hi. Ke Zun Lam, ei la kichensaktu hi, ei la kihuisak, khutsuisaktu ahi ziakin ama hi tuni hun ah ka va piak nuam hi. A pawpui a um lo leh in lam in va kibawl ta'n tin, a zaw in a ban in, dan a le i la gen ta, Pastor pa Robert hi, ka ṭhianpau ahi, ama hi a buai ei ti aw. A lawinu'n hung la mai he, Boihling hung la mai u. Ama hi neucha cha, thil neucha cha ka va pe nuam a, a zaw in, Thari ama hi um lo ahi, ka pi'n hung lâkpiak mai hen lang, zia hung a kikim lo tak ziakin. A ban in, tuni hun ah maicham ei siamsaktu Upa S.T. Lalson. A ban in, tuni hun ah gun tak mai ah, barakhana vak ti ket ket ka tin, a thupi a kipâkna le a sâng a, tuni hun hin ka pa Lallun Kamjal ahi, tuni i programte haw hile mang thei, supi thing thei i hi ziak un, ka pa Lallun Kam hi a hung thei pua, ka nu a hung thei a, ama'n hung lâkpiak hen lang. Kipâkna thilpiak hi ka chung ua hin tam tak hi ka dong ua ahinla, a bik bik, neucha chau ka va bawl lang a, ziate haw hi, a dangte haw kha le ka kipâk tak zet ui, Lalpa'n mal hung sawm zel hen ti chu ka doisakna le ka va gen hintin, a zaw in, ka pasei, a lawinu a hung a, ka pasei, tuni i nêk ding uh an chang zosia hi ama'n ei puakdokpi ka hi, ka pasei. Hung lo leh ka nu kha hung mai hen, nu kha. A ban in ka pu Thang le hung zui mai leh maw. Pu Thang, Pu Thang um lo. Ka zing di, ka puan. Alfred te, Alfred Zamlal te hung ding aw. Sanga hi amau in ei pukdok piak ui, amau in. A ban in, dan a gen tâksa gual in, ka pawsal lam hileh, kei lam hileh nu ei la dampi a, tuni hun a hin ka nu'n, keima nu, ka lawipa a nu, U Khup a nu um talo leh le keima nu ei dampi ziakin, nu khat, tuni hun ah programte haw ei hung panpi thei ziakin neucha thil neucha ka va bawl nuam a ka nu, keima nu hi. A ban in, dan a gen gual in suapi khat sun sun a la dampi, nu Tainu amau tegel hi, keima bang a thil neucha ka va bawlpi nuam. Thilpiak, zia chan chu ka va bawl thei hi'ntin, tuni hun a hin dan a gen tâksa gual in, ka pau kinna ka hung kikawppi chu a haksa khop mai a, thachawl le um a, kingaituana a gawng lam ah chi ti leng chu gawng a gawng di ka hi leh le a thau lam in ka chi, tuni hun a hin, ti gual a hi hung umdok ahi. Zero in ka hung kipan u, hung gen sau da ing ka tin. Ka history u hi zero tak ngel ahi, ministry Arunachal ka kipat lai khan le, ka umnau a in masa pen kha bawngbûk, zia kha ei sukthiang piak ua, zia kha a la kipan kai ua. Zero ahi, ti gual khan ka hung kipan to u, Lalpa ka bêl u, Lalpa'n ei tha tham pua. Zia chun hung kichia to pek in, tu kin ding hi a gen sek a, a pa hin, sum lut tam ding kha hetsa hi, thil neucha i bawl ahileh le, 1000, 2000 ti haw talo a sîng tel hung hi ding ahi ziak khan, a gen sek a, ngai le ka ngaisak bêk pua, ngaituana ding ah khan le sau ma ma zing ahi ziak khan, ka limsak bêk pua, ti gual ah khan ka um u, zero tak ngen in ka hung kipan u ahileh, zia pen Lalpa gam a ding leh mihing lamkai chun 0% tiang i hung tun hi chu a haksa talua hi. Hi zing leh le, Lalpa malsawmna i don theina ding ah chu zero i um phot ngai hi ti hi keima insung leh keima taksa hin ei musak a. Zia zero kha tung lo hileng Pathian lopina kilang lo ding ahi ziakin 0% a pat in Pathian in tuni hun ah hin 100% chan ei musak hi ti hi, a hung khawm zosiate haw chung ah ka va gen lang nuam hi'ntin, ka kipâk tak zet a, tuni hun ah sum leh pai in tam tak in ei kithuapi, sum ei petute haw hi gen ding hileng, tuni hun ah hin gen seng lo ding ka hi. Ka thil puakdok uh hi a tawm ma ma zing ah sum ah ei panpi lawi, thil, tui hung kihawm zing kha le keu chawk lo hi ti tiang ah khan he thei hi tin u. Tui hung kihawm, dal me i me ti kha zia zosia kha hi mai ahi. Ti gual ah hin, ei panpi a, 0% a pat a 100% tiang ei tuttu Pathian ahi ban ah tuni hung khawm zosiate haw hi la hiu ti hi ka va gen lang nuam a, ka kipâk tak zet ui, ka insung mi tha sek un ken le kipâk thu ka hung gen intin, kochuam lam ah lawi upate hitan la, mipi a hung khawmte haw zosia sung in ka gen khâk lote le ka kipâk ui ti chu a vel vel ka va gen hi aw, ka kipâk e, Lalpa'n la leng un hung malsawm hen ti chu tawh, dan leh kuama an ne lo ah chia lo dingin, keima le ka va chial kit hi aw, ka kipâk e. Tu'in hun tawp le an kuang latna hun ei matpi ding Reverend D. Lulun Vaiphei, Secretary VIMC hi ding ahi. Program hun sung ah genkhialsak kit um ta leh, kei lamkai in la hetthiamna hun don a, hotupa a hun mang ding ka ko ahi. I chu sawt tau a, i to le kham ma ma ta'n tin a tawpna le i ta, Pathian zana ni leng un ding i tin pauchapna nei ti haw. Aw Lalpa, nang in tuni ah program poimaw tak mai hung kiguang hi a bul a pat ah bangma buaina um lo in, a tawp tiang lei pui tung ziakin, la min ka hun chawihoi ua, la kiang in kipâk thu ka hun gen uh ahi. Program ah thil kibawlte haw zosia kha nangma lopina chang hen la, a bîk tak mai in tuni a kichen kum 25 mangte nupa'n leh ministry a hun bawlnau ah kum 25 hung tun to tate nupa'n â dingin malsawmna lopi tak leh maban zel ah le la lalgam ah a sepnau ah amau suhattu leh tilkhotu hun chansak dingin la panpina, la lungsiatna ka hun don uh ahi. Lalpa, tuni a ka hunte haw zosiau zo thei ah ka umna chung ua hin lopina leh chawihoinate haw zosia nangma ka hun puksak uh ahi. Tu'hin ka hun uh ka zo tawh kigual in, a in nei lam in, lungsiattu leh kithuapitu leh panpitute haw tawh kithuakhawm in, hung taikhawmte haw zosia â dingin an kuang a buanggalteu chu hun nekhawm in hun dawnkhawm kit ding ka hi tau a. Ziate haw hi nang in ei sukthiangtho piak inla, hâtna leh damna, hisêlna ka nei chiatna ding un mal ei sawm in, ti in, ziate haw zosia chung ah kipâk thu gen pum ah hin, la malsawmna ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hun don uh ahi. Amen.